Ṭha tukmi kan Pathian hmaisabik a min thiang thang ṭha ko seh. Bawipa nih nunnak a kan hlanh, damnak a kan pek. Amah thangṭhat kho dingin caan ṭha a kan serpiak. Sunglawi taktak. Cucu kan nun hnawhchan a si ko. Nun a sullam hi nangmah tein tuak ve law zeitindah bia na khiah ve ning a si. Paul nih cun nun cu Khrih a si ko a timi kha kei zong kai hrawm ve. A ruang cu ka nunnak a hramthawk in dongh tiang ka zoh tikah Bawipa hi um hlah selaw zeitindah ka um hnga? Hindah ka ṭhut dir hnga? Ka thawka khat ka chuah hin Bawipa ka herh zia, ka zun ka zun zong ka herh zia, ka ek kek zong ka herh zia, khatlei ka chim cun zeizong te ah khin Bawipa lo in a rak si khawh lo zia kha nun a sullam a tuakmi nih an hngalh. Le zei ruang ah dah an hngalh ti cun Bawipa nih a hngalhter hna. Zei ruang dah a hngalhter hna? Hngalh duhnak thinlung an ngei. Hngalh duhnak thinlung an ngei. Hngalh duhnak thinlung a ngeimi cu Bawipa nih a hngalhter hna. Cucaah cun Pathian nih kan duhnak kha a zoh. Zeitluk in dah ka fapa nin hngalh a ka duh, ka fanu nin hngalh a ka duh. Kan thinlung a zoh cang. Zeitluk in dah a ka kawl. Keimah hi zeitluk in dah ka herh. Zeitluk in dah ka herh. Taktak ngai ti ahcun a fa bik hi cu ka tuah khawh tuk keimah tein thil zong ka lak khawh tuk ruah zong ka ei khawh tuk ka kal kho tuk thil fa bik na duh paoh in na tuah khawhmi zong khin Bawipa na rak herh Bawipa lo na rak tuah kho lo na rak tuah khawhmi vialte hi Bawipa rak si dih cucu nihin ah mi vialte chungah kan dannak cu mah kha si Pathian nih mi vialte a kan dawt dih i amah thawng in kan cawlcang, amah thawng kan ṭhudir, amah thawng bia kan chim, amah thawng lawng te khi a si ko nain amah thawng lawng te a si a ti khomi kan um i a si a si a ti kho lomi kan um. Cucu kan dennak si ko. Cucaah zeizong vialte amah thawng in a si ti a hngaltu hna nih cun kan lawmhnak kha a nawl ngeihnak in kan langhter. Kan nolh lai. Kan i lawmhnak kha a nawl ngeihnak in kan langhter. Ai lawmmi caah cun Bawipa nawl ngeih a har lo. A dawtnak a hngalmi caah cun Bawipa nawl ngeih a har lo. Sihmanhsehlaw hi vialte ka sining hi Bawipa a si ko ti a hngal ve lomi caah cun Pathian nawl ngeih cu mising nawl ngeih he a lo. Hngalh bal lomi nawl ngeih he a lo. Cucaah cun a nawl ngeih kha nai har tuk i a nuzulh kha nai har tuk i a duhmi tuah kha nai har tuk sual sin ruah dingmi cu Bawipa dawtnak hi ka thinlung nih a hngal maw? Ka thinlung hin Pathian dawtnak a um maw ti kha ruah bak a haumi si. Khatlei ka chim si ahcun Bawipa dawtnak na theihmi si men ko la. Mi nan chim chom mi bia khin ai kin tes khomi na theih suahmi bia zong ka si kho men. Asinain nangmah pumpak nih na hngal maw? Nangmah pumpak nih Bawipa bak a si ko ti kha zakhat zakhat nai fiang maw? Zeitluk in dah Bawipa ka herh a timi thinlung nih cun Bawipa lo in zeihmanh tuah ngam lo. Bawipa lo zeihmanh tuah ngam lo. Cucaah Bawipa ka sawm lengmang i Bawipa a sawm chung cu Bawipa kha a hmuh khawh. Khat le ka chim si ahcun Bawipa nih khan umpi peng ko nain kan thinlung i a sawmnak nih khan a kan hmuhter. Khat le ka chim kan thinlung lila kha amah nih a kan on piak lo cun hmuh khawh si lo. Pathian nih hin a kan hmuhter lo ahcun minung nih hmuh khawh si lo. Na ahodah a hmuhter hna? Hmuh duhnak thinlung a ngeimi, a kawlmi, a thinlung a kawlmi, a thinlung a kawlmi. Cucaah a kawl min cu an tuah tawn, Bible an rel tawn. A kawl min an tuah tawn, thla an cam tawn. Zia thla kan cam, kan cam sawh rung lo. Kan Pathian he biaruah kha kan duh. Amah kha hngalh kan duh. Zia Bible ca kan rel. Kan Pathian thinlung kha hngalh kan duh. A thinlung hngalh cu amah hngalh kha si ko. Zia Bible na rel lo ti ahcun Pathian hngalh nai tim lo su te. Rel bal la lo. Bible rel fial hau lo. Pathian hngalh duh mi nan rel ko. Atu Bible nan rel lomi nan khuaruah duh hlah u, Pathian hngalh ai ti lo si ko. Khoika na va hngalh hlei la Bible na rel lo si ahcun. Bible cu hau kong thlai tial, Pathian ko a tial hngalh ko te, zia fial nan hau, nan kawl tak ko ahcun kau lo rel ko sa. Khan le ka chim ba zia Pathian na kawl lo. Na herh lo nia si ko lo maw? Nan ṭhun nan phaisa nan hmuh ṭung lo. Company khat ma nan kal le nan kawl le rian cu nan kawl le rian ma ṭual cu hnu pei phaisa nan hmuh ko cu. Ṭhut bu na dar na kha mi um. Zeitindah ṭhut mun cun Bawipa cun kha kawl ah kawl pe hau cu. Kan thinlung le kawl a hau. Ahodah zia kan kawl kan herh ti kan hngalh. Zia phaisa nan kawl kan herh ti nan hngalh kan nunnak ah. Kan nunnak kan phaisa nak Pathian kan herh deuh rih. Kan herh taktak mi tak te ati cun Pathian a si ko. Zeicahtiah nihin ah Pathian lo in ṭih a nun khawh ning nun hi ṭih a nun khawh ning tuak hmanh. Cucaah cun nihin ah Bawipa nawl ngeih hi a dawtnak a hngalmi caah cun amah tin a kalmi si. Amah tein. Pathian nawl ngeih. Company boss pawl nawl hmanh nan ngaih khawh sin Pathian nawl ngaih cu a fawi tuk. A fawi tuk. Caan tampi cu Bawipa nawl ngaih dawh kan harh cu. Ziah kan har ti nan ruah? Ka dawtmi unau hna, aho me kan si? Nangmah le keimah cu. Aho me kan si? We are nothing. Biathli kan chim na la. Kan man hi nangmah le keimah kan man hi Khrih lawng hi kan man a si. Khrih ai tel lo cun man kan ngei lo. Atu cacin le lungrul he pakhat me dannak um lo Khrih ai tel lo ahcun. Cunak a zual deuhmi kan chim na la cangce le lungrul ce he an tla lai ti ka hngal bal lo. Atu nangmah le keimah cu nawl kan ngeih lo ah thil kan tla la. A fah khawh ning. Tuak u. Zeidah ka chim duhmi si? Nihin nihin Khrih hi kan man a si. Khrih thawng lawng in man kan nei vawlei hin minung hi. Pathian kan sinah ai tel lo ahcun, kan sinah Bawipa ai thlak lo ahcun pakhat man man kan ngei ti lo. Kan man vialte hi Bawipa lawnglawng a si. Cucun na man kha na hngalh a hau. Kan nolh la. Na man kha na hngalh lawngah na man kha sullam a ngei la. Na man na hngalh hlan lo paoh cu sullam ngei kho la lo. Khatlei ka chim si ahcun na pawng diamond cu lung ah na zoh sawsawh peng ahcun diamond a sinak kha na hmang kho bal la lo. Sihmanhsehlaw diamond a si ti na hngalh cang ka mirum na si colh cang. Cu ve bantukin nangmah zawn na nun ah Khrih kha hmunhma a lak i Khrih ta ka si ti na van hngalh i Khrih ta na sinak kha a tak in na van hman tikah Pathian sunparnak timi cu langmi si. Kan ngeihmi cu hman ding ca Bawipa nih a kan pek. Ka chim zungzal Pathian ṭhawnnak hi nihin ah hin kan nun chung vialte Pathian ṭhawnnak kan hman dingmi si. Kan thi hnu Pathian ṭhawnnak kan herh naisai lo. Bible ca kan hmuhmi Pathian ṭhawnnak vialte hi kan nun chung kan hman ding hrimhrim mi si. Nan zia kan hman kho lo timi kha sang. Biahal dingmi cu Bawipa ai thlak a hau. Bawipa kan nun ah Bawipa ai thlak a hau. Amah nih rian a ṭuan a hau. A rian a ṭuan khawhnak ding caah hmunhma pek a hau. Hmunhma pek a hau. Nangmah na tlak ta a hau. Bawipa nih bia chim lio dai um hau. Atu bia ka chim le dai um caah hin bia nan ngai kho. He holh cio lo ho man kha kan bia kan theih piak lo. Cucaah Bawipa bia ngaih kan duh ahcun dai te kan um hau. Dawtmi kunau hna, Jesuh zultu ṭha sinak ding ca herh taktakmi cu hruaitu si lo ding. Minung tampi cu hruaitu kan si cu. Khat le kan chim cun Jesuh kan hruai. Jesuh na kan hruai lo. Jesuh kan mah nih kan duh paoh kan mawkmi si. Kan herhnak paoh, kan duhnak paoh kan hman menmen mi si. Khat le ka chim si ahcun. Na chambau caan, na ngaihchiat caan, har na ton caan ah khan Bawipa heh na au nain na hlawhtlin ahcun Bawipa na herh ti lo. Na nun ai thlak kho ti lo Bawipa kha. Na nun ah Bawipa ai thlak khawh lo ahcun Pathian pennak an um lo ti a fiang tuk. Kan ol lai. A biapimi cu Bawipa na nunnak in hmunhma lak khawhmi le na nunnak in nawl an ngeih khawhmi kha a biapi tuk. An hruai khawhmi kha a biapi tuk. Bawipa nih in hruai kho selaw ka dawtmi kunau hna. Amah nih tuah vial ko la cu teh. Atu si Bawipa sin na va kal law. Kan zoh hna ti lo nan mah duh nan cawlcangh ahcun zeitin dah an zoh khawh hna la? Atu ka pa hi a ngakchia cem hi a lung zei ka ti la atu a cawlcangh duh siling si tikah a ngakchiat deuh lio ahcun dai ti diaper thlen a fawi tuk. Atu cu a duh pawn cawlcang le cang diaper thlen a har khawh ning khor a si. Khat le ka chim si ahcun thenhhlimh ka duh nain ka thenhhlimh kho lo. Ṭha tein a ca thil ṭha tuah ka duh ka tuah kho lo. Zeiruangah ai chit lo. Ai chit lo a duh pawl cawl cang caah khan ka duhmi ka tuah kho ti lo. Zeidah ka chim duhmi si? Nihin ah hin Pathian nih amah muisam keng chin lengmang in ser kha ai timh zungzalmi si. Thiang Thlarau a rian taktak cu Fapa Jesuh Khrih mui keng chin lengmang i ser kha Thiang Thlarau rian cu si. Cu Khrih mui ken ken chin lengmang nak tu ahcun Pathian sunparnak kha a lang chin lengmang ding khi si. Cucu kan nun hnawhchan, kan nun hnawhchan. Amah mui a thlen chin lengmang i cu thlen chin lengmang nakin amah sining ka zungzal i hrawm ding kha vancung pennak nun, Khrihfa nun, Fapa Jesuh nih vawlei cungah a rak kan hmuhsakmi nun. Cucaah zeidah pi amah nih a kan thlen khawhmi, amah nih a kan hruai khawhmi si a hau. Cu a si khawh na zeidah hau? Na lungput, ka lungput, na ruahnak, ka ruahnak, a ṭha ṭha kha kaltak a hau. Atu cu kanmah ruahnak kha dawkaw. Khat le kan chim si ahcun nangmah nih Bawipa caah a ṭha bik ti na ruahmi khi Bawipa caah a ṭha bik in na zumh colh cu. Na zumh colh. Zeiruang na zumh colh? Pathian bia na hngalh lo caah. Bia na hngalh lo, na kawl lo caah. Bia na kawl lo, ka herh ti kha na hngal lo. Pathian bia nakin kan herhmi um lo. Na zeizong te hin Pathian bia na herh dih. Cucaah nihin ah cu Pathian bia cu nunnak ai man thiammi nih cun vawlei an co. Pathian bia nih a tuah khawh lomi zeihmanh khi um lo. Nain nang le kei cu zeihmanh kan tuahter kho lo Pathian bia nih. In hal hna ning law nanmah cio te nan nunnak ah Pathian bia hi zeitluk dah na hman khawh. Van tuak u. Pathian bia hi na hmang kho maw na nunnak ah? Na zia pakhat an remh maw Pathian bia nih? Na zawtnak pakhat an damter Pathian bia nih? Cucu bia hal tuah ṭha tein. Na hmang kho maw a tak in? Na hman khawh lo cu khua na ruah a hau. Zeiruangah Pathian fa na si ahcun Pathian bia na hman khawh a hau. Aho ca hman ka ti lo nangmah ca na hman khawh a hau. Pathian bia bia ṭhawnnak hi bia nih hi bia cu ka thinlung daihnak a ka pek bak. Hi bia nih lawmhnak a ka pek bak. Hi bia nih ka fimter bak. Hi bia nih ka ruahnak a ka thlen bak. Hi bia nih ka lungput a ka thlen bak. Hi bia nih ka zia a ka remh bak. Nan ti kho cang maw? I tuak hmanh u. Na ti khawh lo si ahcun zeidah a sullam si? Pathian bia an uk rih lo. Kan ka chim si ahcun Pathian bia an uk rih lo. Pathian bia an uk rih lo caah si Thiang Thlarau nih a rak kan hruai rih lo. Thiang Thlarau nih a kan hruainak a hman lo cu Pathian bia. Biatak. Biahmaan timi nangmah thinlung a rami tu kha na dirpi zungzal i khe biahmaan tu khan Pathian kha na fuh zungzal mi si. Nihin ni Laimi vialte kan i ṭhennak zong hi biatak kan ṭan ruang si lo, biahmaan kan ṭan ruang a si. Biahmaan ti cu mah thinlung a hmaanmi. Hi hi biahmaan cu kan chim la. Hi hi ka hi ka biakinn chungah hin atu nan minung zat bakin biahmaan a zat tein um ve. Minung 30 um cun biahmaan 30 a um. Nain biatak cu pakhat lawng a si. Cucu Pathian thinlung. Cucaah kanmah ruahnak cu kan ṭhut dir si zong kan rem la lo. Kan ruahnak kan thlak dih, Bawipa ruahnak kan hrawm si ke daw dih la. Fiang tuk mi si kha sak ding. Bawipa nih daw ti a kan fial. Nan sual i ngaithiam a kan ti, i ngaithiam dih ko cu te. Ngaithiam na duh lo man. Na Bawipa na ngaihthiam a duh. Nangmah thinlung a duh lo zongah Bawipa thinlung hrawm lo na ngaihthiam sa ko. Mi sual na phawt na, mi sual phaw hlah. Ai maw sual phawtnak kong ah biathli pakhat chim ta la. Ti a nung taktak mi. Biaceihnak ni ah minung tampi kan chuah sual ding mi. Kei zong kai chuah sual nak sual hnga lo kai ralrin tuk mi thil pakhat um. Voikhat cu mi ṭha, mi fel, biaknak minung, biaknak a fel tukmi zan ka chim cang kha. Kan dinfelnak hi mi tahnak ah hriamnam ṭha bik ah kan hmanmi kha. Mi sual phawtnak ah kan hmanmi hramhram cu kan dinfelnak a si, kan i zuamnak. Cu Farasi pawl nih cun an hriamnam ṭhat taktak cu an hman riangmang i hlawhhlang nu a sual bakmi nu kha sual an phawtnak. Ralṭha tuk in Jesuh hmai an kalpi. Ralṭha tuk in Jesuh hmai an kalpi. Ralṭha tuk in mi sual na phaw ko lo maw? Ralṭha tuk in mi sual na phaw ko lo maw? Na ralṭha tuk cu mi sual na phawt ah na ralṭha tuk. Na ngamh tuk Pathian hmai zongah biakam hmanh na ngamh cu. Asia cu na ngamhnak cu an khamh la maw, an luatter la maw ti ṭha tein van ngai hmanh. Farasi mi ṭha pawl, midik pawl nih cun ralṭha tuk in hlawhhlang nu, misual nu kha, a sual hrimhrim ko mi nu kha, a sual bak nih cu, a sual lio mi kan hmuh bak cu an ti lam palh bak lo. A sual cu an hmuh taktak. Cucun hi tluk i a dikmi hi cu Jesuh zong nih biadik a ṭanh ve caah an ti le anmah le ṭang ding an ruah dai. Jesuh kha anmah thinlung an putter ve. Anmah thinlung an putter ve. Nihin Laimi tampi cu Pathian zong kanmah thinlung kan putter cu. Kanmah thinlung kan putter, kanmah thinlung kan biak, kanmah thinlung kan ngeihter ve cu kanmah thinlung kan biak. A kan theithiam ko Laimi kan ngaihthiam lo zongah. Nihin cu kai pum lo zongah kan ngaihthiam ko la. Kan ti dih. An van chuahpi tak ralṭha tuk an van chuahpi. Oh, mi sual phawt kan ralṭhat khawh ning cross. Mi sual phawt kan ralṭhat khawh ning. Nihin ni ka ṭih tukmi cu mi sual phawt ka si. Mak tuk. An van chuahpi le Jesuh nih zeidah a chim hnga? Kanmah lei ṭang in Bawipa nih a kan ṭanh lai i hi misual nu sual a phawl ve ko lai ti kha na ruah cia. Thiam a kan coh la. Khat lei ka chim si ahcun Jesuh thiam coh duh ah hlawhhlang nu sual an phawt. Ka dawtmi kunau hna, mi sual nan phawt tik hin thiam coh nan duh ruang a si maw si lo. Cucu bia van hal ta u, chikat tein. Mi sual nan phawt hna tikah innchungkhar zong am u, nan nupi le sual nan phawt tikah, nan va le sual nan phawt tikah thiam coh na duh ruang a si ko lo maw? Thiam nai coh mi si ko lo maw? Ṭih an nung taktak. Ṭih an nung taktak. Thiam coh ding i ralṭha ngai i zakhat ah zakhat rak i ruahchan lio i zakhat ah zakhat sual phawt mi si cu ngaihchia tak si. Ngaihchia tak. Ngaihchia tak. Cucu Laimi vialte biaceih tik kan bal dingmi hell kan tlanak dingmi na rin ṭhan ṭhan lo kong tam tuk chim ti hlah. Cun lio ah crusade ka rin ṭhan bal timi ti hna kha cu a luan ciami nih khan an khamh la lo. Laimi nih cuka cun kan i molhpi mi Satan a kan thlen viarnak. Tule ka piangthar cang ti voikhat te piantharnak kha atu tiang i rinh pengmi pawl kha van van tiang an nguh hna lo. Nan nun chung an nguh lo cu van ngam nguh kho lo. Non ri lai. Cu lio ah Jesuh man van chuah le okay tha tuk sual bak ma nu sual bak. A sual bak ma nu sual bak kha. A sual bak. A sual bak mi nu kha ral tha tuk in sual na phawt tikah thiam na co hlei maw timi kha chim ka duhmi si. A palh bak mi nu kha ngaithiam tung loin sual na phawt tikah hin thiam na co ve maw nangmah timi hi ṭih a nung takmi si. A si ni ahcun ka sual lo timi nih chep ne u. Ti awk ai tlak bak ma nu hi. Ti ai tlak nan ti ṭha. A si cun ka sual bak lo timi nih chep u kha. Nan biakhiah ning tein kei zong nih sual ka phawt ve hi nu hi. Sana belte in a ti. Sana belte in hmanmi hriamnam ai khat ti lo. Hmanmi hriamnam ka sual lo timi nih chep ne u. A van ti cun ha hodah a chep ngam? Hodah a chep ngam? Hodah a chep ngam? Jesuh thinlung, minung thinlung ka langhter duhmi si. Jesuh hnuzultu thinlung ahcun zei bantuk thinlung dah Bawipa nih sinah si ti a kan duh? Minung thinlung nih cun sualnak a diriam taktak in a sualnak lehrul i thih tiang in lungcheh kha an duh nain Jesuh thinlung nih cun a sual bak mi kha zeitindah ka ngaihthiam khawh lai? Zeitindah ka khamh lai timi leikap tu a kawl cang. Hallelujah. Nannih cu zeitindah sual ka phawt lai timi leikap an kawl. Minung thinlung nih cun zeitindah mi pakhat a sual ka phawt lai i keimah thiam kai coh la. Mah leikap sual phawt lei kha kawl loin mi pakhat sual phawtnak leikap kha nan kawl cang thinlung nih. Cucaah na kawlmi kha ngai hmanh. Na thinlung. Vancung nih mi pakhat sual phawtnak nih a kawl cang caah khan Satan thlarau nih an bawmh colh. Sihmanhsehlaw mi pakhat kha ngaihthiamnak lei in lam na kawl cang kan Thiang Thlarau nih an zawn colh ve la. Cucu kan bawmh mi si Thiang Thlarau le Satan thlarau nih hin. Thiang Thlarau le Satan thlarau nih a kan bawh peng every activity zei bantuk thil every incident zei bantuk thil kan ton zong ah a kan zoh peng Thiang Thlarau le Satan thlarau nih a kan bawh peng. Khan ka chim si ahcun ngaihthiam duhnak thinlung na van ngeih i ka ngaihthiam a hau Jesuh thawngin na van ti cang kan Thiang Thlarau cawlcang colh. Keimah rian si cang. Keimah rian si cang. Keimah bawmh na herh. Te ruangah ngaihthiam cu keimah ta si nangmah ta si lo. Nain ziah kan bawmh khawh lai ngaihthiam na duh caah hallelujah. Ngaihthiam kha nai thim caah ngaihthiam kha nai thim caah keimah nih kan bawmh lai. Cucu Thiang Thlarau rian a ṭuantertu lungput. Thiang Thlarau a hruai khawhmi lungput. Thiang Thlarau nih a hruai khawhmi biakhiahnak. Khan ka chim cun nangmah duhnak lei kam in biakhiah tuah loin Bawipa nih ngaihthiam a duh. Hi biatak a si tiah biatak lei kap in bia na khiah poah ah biatak lei a ṭangtu Thiang Thlarau nih an hruai peng ko la. Biatak lei ah bia na khiah duh lo i nangmah duhnak lei kap ah bia na khiah si ahcun Satan thlarau nih an bawmh colh ko la. Na sualnak na hmu chin lengmang la. Na thinhang chin lengmang la. Mi sualnak kha na hmu deuh deuh la. Na thinhang deuh deuh la. Sihmanhsehlaw ngaihthiamnak lei kap in thinlung na van put na van biakhiah na van tuah i Bawipa Jesuh min ka ngaihthiam hrimhrim la na van ti cang kan Thiang Thlarau an bawmh tikah cun mi ngaihthiam khawhnak nun kha na ngei chin lengmang la. Ngaihthiam duhnak thinlung ngeih lo. Aho paoh khi va ngaihthiam khawh an duh cang la. Mi pakhat na ngaihthiam ti lo hnu ahcun aho hmanh khi na ngaithiam kho hna lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah Farasi pawl nih an chuahsualmi cu sual an phawtmi nu kha Jesuh nih a ngaihthiam riangmang le anmah sual phawtu kha Jesuh nih sual a phawt hna. Ṭih a nun khawh ning. Khat ka chim si ahcun amah le mah ka ding ai timi kha sual phawt an si. Nai misual nu kha sual ruang ngaihthiam si lo ngai u. Misual nu kha a sual ruangah sual an phawt ruangah ngaihthiam a si naisai lo. Sihmanhsehlaw anih cu a sualnak kha a cohlan. A lehkhu hna lo, a let hna lo. A sual le hmu ka sual bak a ti ko. Ani Farasi mi cun an sual ve ko nain anmah sualnak ka hmu loin mi pakhat sualnak kha a sual tak ve ko mi kha mi pakhat sualnak an hmu. Ka dawtmi kunau hna, na nupi na va a sual tak ko lai. Na unau sual tak ko lai. A sualnak kha na tlaih khawh bak ko la. A ding lo tak ko lai. Sihmanhsehlaw a sual bak ko ti sual na phawtmi nih Bawipa lawmter lo. Cu nain a sual bak ti na hngalh ca tu ah khan ngaihthiam bak khan rian kha si ko. Bel kan duhmi hna um zeitindah a sual ti na hngalh lo zei ngaihthiam a hau ne. Ngaihthiam a herhmi a sual bak na hngalhmi ka bia si cu. A sual a sual lo na hngalh lomi zei na ngaihthiam a hau. A sual bak ti kha na hngalh cang kan pei ngaihthiam bak kha nai thim a hau cu. Cucu zei pei Jesuh nuzul si cu. Cucu Jesuh thinlung si cu. Jesuh thinlung cu ngaihthiam kha pei ai ken cu ngaihthiamnak kha. Re nih ai chiah cu te. Re nih ai chiah ca kha zei si sual nih a tei kho ti lo. Zeiruangah ngaihthiamnak nih cun sualnak vialte tei dih. Hallelujah. Ngaihthiamnak i ken law. Ngaihthiamnak i ken law. Zei bantuk bia zong nih an tei hna la lo. Zei bantuk tuahsernak ṭhalo zong nih an tei hna lo. Zeiruangah cu ngaihthiamnak nih pei a tei dih cu zei bantuk bia zong. Nangmah mihrut pa, nangmah nu mifir an in ti zong ah ngaihthiam a tei lomi um lo. Zei bantuk bia an chim zong ah ngaihthiam a tei lomi um lo. Cu hriamnam ti si ken ko ca. Jesuh nun zul ahcun cu hriamnam ken hau cu te. Zeiti ralthuam khi thuam u. Ralthuam kha thuam u. Zan ah Efesa ngan purk kan si lo maw? Pan kau ta riu zang fana ten. A tang a zeiti me hlei ni ka van rel ta la. Efesa ngan paruk a hme 12 ah khan zeicatiah kan dohmi hna cu a ti cang ka khan ka kan dohmi hna cu mezei an si na ral kha na hngalh a hau na ral kha na hngalh a hau kan ral kan hngalh a hau kan ral kan hngalh a hau cucaah kan zeiti a tangah khan cungah khan zat kan chim cang cak chim ti lo 12 ah khan zeicahti kan dohmi kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi a ti. Ha. Minung kha si bak no ti. Atu hi minung kan do ko lo maw? Pakhat pakhat kan kan ral ko lo maw? Nan ni Senthang e. Oh, biathli ka chim na la mu. Senthang timi thinlung hrimhrim ngei hlah u. Pathian pennak ai tel lo. Vawlei sining a si. Keimah zong bual ka si ve. Bual timi thinlung hrimhrim i ka thah dih cu Jesuh min in. Vailam cung a thi dih. Salen ka sin ka thah dih cikcek. Vailam cung a thi dih. Cucu ka minung hlun nih rak chuahpi mi si. Ṭial Lian Thang Adam in a rak chuah lio ah khan salen rak si. Bual a rak si. Cucu vailam cungah Jesuh a thihpi cang caah, nin cu Jesuh nun kai hrawm cang caah, kei cu vancung pennak minung ka si cang. Hrangkio fa kha Pathian fa kai cang cang. Hrangkio lungput kha a thi cang i Jesuh lungput tu a nung cang. Cu ruangah thluachuah ka comi kan chim la maw? Thleidannak um ti lo. Senthar nan si zongah Khrih ruang a kunau kan ti khawh hna. Nanmah nan ka ti lo zong kan ti khawh hna. Cucaah thluachuah ka hmu. Nan ka huat tuk lio zong kan dawt hna caah thluachuah ka hmu. Kei ka ca piah hna ti lo. Nan ka huat huat ka piah hna ti lo. Keimah nih kan dawt hna tu khuapi mi si. Nan inn ah rawl ka ei, ka unau kan hmuh hna, ha koi, a ceu, rawl rak chum tuah ka ei la, ka hong ei. An inn ah ka huat ngai. A rawl ka ei huar ko. Lungthiang tak in a ka huat le zong amai sung. Kei cu unau unau zoh ka zoh la ka rak miak tuk. Kha. Cucu vancung pennak thinlung. Vancung pennak cu mang a si lo a thlam zong si lo, a tak do si cu ka dawmi ko la, a tak. A tak cu nunpi ding, a tak bak i tuah ding mi a tuah hin. A tak bak in. Zeitluk in dah a nom. Chuahkehnak zong ai khat lomi, khi ruang ke tong hna, kan kut ke tlai hna, kan ngeihmi kan hrawm hna. Cunak hi a nuammi vawlei cung ah zeidah um? Vawlei cung a sunglawi cemmi cu nun hrawmh. Nun hrawmh. Atu ka nau le aa ceu te hna kan inn an rat i kan inn hna i ṭukṭak kan ei ṭi hna nuam tuk cu. Kan ngeihmi paoh kan i hrawm hna. Mah le inn bantuk kan ṭhu dir hna. Nan duh ah million pahra zong va ngei lo nangmah pi lawng khi ramlak ah va ṭhu dir lo zeitin hme nomh hnga? Hoi lo piin rawl thaw thaw ei zong aho man rak teh piak ve lo. Nun hi sullam a ngei lo. Khale ka chim cu Khrih nun cu nun hrawm aho paoh nih hrawm khawhmi rak rau. Rak rau, rak hrawm u zeidah kan tuah piak khawh lai. Thluachuah. Cucaah ka langhter duhmi cu ka hin zeiti? Zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha an si lo a ti. Minung an si lo. Zia minung hi kei doh ne. Zia na ṭha lo, nang na ṭha ti sual kan phawt ne. Zia pakhat le pakhat kei do. Kan ral ho dah um ka hin. Asia behal kan duhmi hna um. Atu tahchunhnak a te. Chanthang paoh tiah nan pum hna. A chung tak ne daw ma daw lo. Ha. Cucu behal kan duh hna cu. Senthang nan si ruang ahcun hmunkhat cun nan pum ko nain chung in dawtnak nan ngei maw? Nan eng tai maw? Ziar nan ngei maw? Nan hnah chuah maw? Nan hngalh ko cu nanmah nih. Nan hngalh ko cu pheh awk pheh um lo. Minung zia cu kan hngalh pah ko. A senthang lawng hla kan si dih ko vawlei mi vialte cu a keimah thawk in. Cu a hau. Kha bantuk kanmah sinak kha cu kaltak hrimhrim a hau mi si. Rak thah cio a hau mi si. Ho thawng in Khrih thawng in rak thlah cang. A thah cang cu vailam cung a zeimi vailam cung ah Jesuh a thipi mi zeimi thipi nan nan ti nan ruah. Ai engtau zungzal mi, ai leirawi zungzal mi. Kan minung sinak cio Adam hrin kan rak chuak mi thleidannak vialte khi mi cu a thah ko cu a dang a thah mi um lo vailam cungah. Cucaah mei Bible nih cu kan minung hlun cu Khrih vailam cung a thah si cang tiah Roma ngan paruk ṭialmi cu mah kha si cu. Kan minung hlun cu Khrih vailam cung a thah si cang timi cu nihin Laimi nih kan dirpi pengmi cu su. A thi cangmi do he ti hin kan thawh ṭhan tu hi. Theidah kan khah cu. Kan i rem lo cu kan ṭuanṭi kho lo cu. Cucaah nangmah tein nangmah tein van i check ta ti ka duh. Tahchunhnak ka lak la, keimah nunnak ah hin Keimah le keimah kai chekmi um. Salenmi ka hmuh cangka in ka unau ka ruah sual si ahcun Adam thinlung kha hmunhma ka pek. Bual ka hmuh cangka i kai neh niam deuh ah senthang nakin ai neh niam deuh ah ka ruah sual si ahcun ka Adam nun te kha hmai a sa ti fiang tuk. Khakha a cawl lengmang ko la na nun chung ahcun ka nolh la a cawl lengmang ko la. Atu zong hi Senthang holh van holh ning law nan ka hmun ah dah ka holh maw? Nan unau a yin bak nan ka cohlan la. Rawl zong tam nan ka dak la. Kheng khat ka kheng hnih nan ka chap bak la. Senthang holh van holh thluahmah ning law. Cucaah cun ka dawt van au hau. Ka dawt Senthang thiam cu. A van holh la le khan cu nan ka dawt chin lengmang la thei ko. A nupi nih Senthang holh a thiam. Nan ti sual ahcun ka nan ti sual ahcun a titu kha hodah si ti kha chim duhmi si. Na thinlung i a titu kha Adam kha a si. Adam kha. Cucu hmunhma na pek lo a hau. Cucu nihin vawlei ah Pathian sunparnak lang loin a kham pengtu cu si. Thleidannak a chuahter pengtu mah kha si. Thleidannak ti nan ruah. Ani senthang a si lo, ani salen a si lo, ani si bual a si lo. Ti pi si ku cu hinak timi tham cu. Ani cu ka phun a si lo. Ani cu miphun dang si. Cu mi thleinak si ku cu. Cucu pei thleinak si ku cu. Zeidah zeidah um vawlei cungah tiin fimkhur ngai in eh minung hme kan si cu kan nun chungah cun umphung hme a si cu nai ti len nain Bible nih ti lo cu te fim ngai in bia na chim len zong ah Bible nih ti lo cu te Jesuh nih ti ti keimah bantuk na si hau Piat bak an ti ko. Kha lungput phaw deuh ka pennak chung ai tlum lo. Ka pennak ah kha lungput um khawh nga lo. Cucaah Laimi tampi zakhat chung ah suam ko cu Pathian pennak kan um lo. Nai sai. Pathian pennak lungput cu thlupi kan lut thluahmah na hmuh ti la. Na si lo zia nai hngalh la. Pathian pennak na um lo zia. Pathian pennak na um cang hnu ahcun nangmah hrimhrim nawl na ngei ti lo nunnak ah. Nawl hrimhrim na ngei ti lo. Na duh paoh bia na chim kho ti lo. Na duh paoh in na nung kho ti lo. Na duhmi lungput na ngei kho ti lo Pathian pennak ahcun. Na duh zong do si uktu na ngei cang, hruaitu na ngei cang. Nangmah cu caw kha hri an nger an hruai bantukin Thiang Thlarau nih biatak an hruai ve cang. Khaltu na ngei cang. Khaltu. Na duh tik poah na duh ning poah nun khawh si lo. Pathian pennak ahcun. Cucaah kan zeiti kan domi si minung an si lo vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak. Oh ho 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 vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak thlarau sual ṭhawnnak vawlei a ti a ti fawn lo vancung khuami thlarau sual ṭhawnnak a ti rih. Le ti uktu hna le nawlngeitu hna hi nawlngeitu hna le hi a mui mi chan lianngannak hna hi an si. Ah, atu lio kan sining taktak hi si. Tu lio kan sining tak hi. Langter ka duhmi cu nihin ah hin Pathian fa kan si cangka in kan dohmi ral cu minung kha si ti loin Satan Pathian a hnahchuahtu Pathian hnahchuahtu Pathian thangchiat lawnglawng ai zuamtu vawlei cungah ṭih a nung tukmi cu Satan hmanmi si kha si. Ṭih a nung tuk. Zeitin biatak kha lang kho loin Satan nih zeitindah kan hman hnga maw? Biatak kha kan nun ah lang kho loin Satan a kan hman. Cucaah na nun ah biatak kha a langh lo ahcun Satan nih an hman ti fiang tuk. Zakhat a zakhat. Zei ruangah thla Satan nih biatak lang kho lo an tuah? Pathian nih cun biatak lang ding a pek an ser cu biatak langter ding a vawlei ah nangmah le keimah cu. Cucaah biatak kan langhter lo ahcun Pathian fa kan sinak santlai lo. Kan nun ah biatak kha langhter a hau. Biatak kha langhter a hau. Nangmah duhnak si lo. Nangmah duhnak le nangmah ruahnak le keimah ruahnak keimah ruah cu biatak he ralchanh bak a si. Tung le lei bak an si. Ralchanh bak. Nan ruahnak le ka ruah na ruahnak le ka ruahnak hi Bawipa ai hrawm um lo. Na ruahnak ṭha ṭha i Bawipa na ṭha ti um lo. Cucaah ka chim cang kha. Zu si Jesuh na zultu si dah ding cun hruaitu si lo bak a hau. Hruaitu si a duh tukmi nih Jesuh na zultu si kho lo. Hruaitu si kan duh dih cu. Hruaitu si kan duh tuk. Hruaitu si kan duh tuk le zeitluk in thlang kan duh ti si ahcun Khrihfabu i kan si khawh lo hmanh ah innchungkhar ah kan si kan i zuam innchungkhar kan si lo hmanh kan mah ah kan kan si rih. A zual cem i cu mah i hruaitu si khi si hmasa. Cucaah nangmah lunglawng naa rinh. Nangmah le nangmah naa hruai si ko lo maw tu hi? Bawipa nih man hruai nangmah nih hruai. Pheh lo tein. Nangmah nai hruai ko mi cu hruaitu sin i duh tuk. Le nai thangthat. Nangmah tein nai thangthat. Nai thangthat ko lo maw? Khua ṭha na ruat. Nai fimter tuk. Bible zei ti? Phungthluk bia khan zei ti kha? Nangmah fimnak kha rin hlah. Nangmah fimnak kha rin hlah. Na kalnak lam kip ah na fimnak ka hngal ti lo, Bawipa kha hngal law ti. Amah tu nih na lam kha a tluanter lai. Na fimnak nih, na thiamnak nih, na hngalhnak nih, na ṭhawnnak nih na lam a tluanter lai ti bal cam lo. Mah mithmuh ah a fimmi va si hlah. Na kalnak lam kip ah na kalnak lam kip ah amah kha hngal ti si dah sullam si hnga. Amah kha thei lo te fawn lo amah kha hngal. Khat ka chim na zeizong amah a si ka hngal. Na fimnak zong amah si ka hngal. Na ṭhawnnak zong amah si ka hngal. Na hmuh khawhnak zong amah si ka hngal. Na theih khawhnak zong amah si ka hngal. Na zun khawhnak, na ek khawhnak, na ṭuan khawhnak zong khi amah si ti ka hngal ti khi si cu. Zeiruangah kan fimnak nih a hngalh khawh lo caah chimmi si. Nangmah fimnak kha rin hlah. Nangmah fimnak kha rin hlah. Ni na kan fimnak pe kan rin tuk cu. Fim ka cu len hau lo. Fim i cu cu tha a ba tuk. Ya kan nun tha bat tuk. Fim nih cu tuk cang tha ba tuk. Khua nan khang tuk, khua nan ruat tuk. Zei hua nan chuahpi fawn lo. Ka dawtmi ko nau na mah nun hmanh ai ai hruai kho lo mi nih na mi cu kan hruai khawh lai i. Innchungkhar he daw ka dawtmi ko nau na na nupi hruai hau lo nangmah zong na, na, na va zong hruai hau lo na fa zong hruai hau lo nangmah kha Bawipa nih in hruai selaw mah te kal dih ko la. Atu cu nangmah na hruai hna cu na innchungkhar na hrawh thluahmah ko hna cu. Na hrawh thluahmah ko hna atu hi. Nu zong nan si ko, pa zong nan si ko. Nan Bawipa khi hruaiter law, Bawipa nih an hruai thluahmah selaw kha an hruainak chungah khan na pawngkam mi kha Bawipa na hruai chih ko hna la. Na nun i Bawipa hruainak a theitlai kha an ei dir ko la. Cucaah zultu ṭha si kan duh ahcun hruaitu si khawh si lo. Kannih cu hruaitu si kan i timh peng caah hruaitu si kan i timhnak thinlung nih khan Bawipa kha a uk cang. Bawipa nih a kan uk kho ti lo. Bawipa uk khawh khi pi tuk. Kan nunnak i Bawipa ai thlak peng a herh. Zeizong te a Bawipa thlak ter pi tuk. Bawipa thlak. Zeizong te ah na Bawipa thlak kho lai. Nangmah nih nawl na pek tik lawng lawng ai thlak la. Nangmah nih nawl na pek hlan lo po Bawipa ai thlak la lo. Kan chim. An zoh zirziar la. An hmuh lo cu si lo. Ai thlak lo. Atu a fiang te ka chim si ahcun hihi a ṭha lo ti na hngalh ko na na tuah peng si ahcun Bawipa ai thlak lo ti fiang tuk. Sihmanhsehlaw dek. Hihi a ṭha lo ti na hngalh. Khan ka cun hihi a ṭha ti na hngalh fawn. Na tuah kho bak lo. Hihi a ṭha lo ti na hngal na hrial kho lo. Hihi a ṭha ti na hngal na tuah kho lo. Zei ruangah Bawipa i thlak lo. Bawipa i thlak lo caah a si. Dia Bawipa i thlak lo timi kha question si cang. Dia Bawipa i thlak lo, an hruai kho lo. Zei ruangah an hruai kho lo, na lungput a ṭhum duh lo. Na lung nai rinh keimah timi na ngei. Atu hin Pathian hmai ah kan thinlung Bawipa nan hmuh dih. Nan hmai ah pakhat pakhat te ka thinlung Bawipa hmai chim ka duh. Nan ka hmuh ning ah zei nan ka hmuh cu ka hngal lo. Ka biachim le ka holh ning ka zoh ahcun a lungkhong tuk ding ka ruah la. Zeitluk in dah ka thinlung a nem hi Bawipa na hngalh. Atu rak rak chim law ka remh colh. Kai harh lo tuk. Mi zei na si zong rak ka chim hmanh. Nun rak ka remh hmanh. Remh ning kai harh lo Pathian hmai ka chim mi si. Zirong kai harh lo na thei ma? Kei cu nangmah kan hmu ti lo. Ka thinlung hin nangmah an hmu ti lo Bawipa lawng hmuh cang. Hallelujah. Nangmah nih a ka remh ka ti lo kei cu Bawipa nih a ka remh ka ti mi si nangmah hmang in. Cucu si ko. Cucu lungput kha si ko. Na thinlung kha si ko. Na thinlung nih Bawipa a zoh peng i Bawipa nih ka cungah zeidah a tuah lai ti na bawh peng ahcun na cung a hong tlungmi vialte kha Bawipa si ra ti kha tette na khan khawh lai. Bawipa a si bak, hi pa hi si lo, Bawipa nih a van hmanmi si. Hi nu hi si lo, Bawipa nih van hmanmi si. Ti na hngalh khawh cang ka zeidah cang lai? Jesuh thawng in na cung i a cangmi kha na cohlan khawh la. Sihmanhsehlaw na thinlung in Jesuh na zoh lo i a minung na zoh bak si ahcun a zia na check colh la. A tuanbia na zoh colh la. Hi pa zumh awk tlak si maw? Hi nu zumh awk tlak si maw? Hi pa hi zu ding si maw? Hi nu hi zu ding si maw? Mi ṭha si maw? Na van dothlat la le minung cu man ṭha mi kan um ti lo. Hi bang bia le bia lo hi ni colh la. Na ca pakhat man sullam ngei la lo. Jesuh ka hmu bal timi nan kut thlir to. Jesuh ka hmu bal. Jesuh kong ka theih bal ti ahcun nan, nan thlir dih ko la fiang ko. Tutiang Jesuh nan hmu lo maw? Maw nan chim ngam lo bia? Nan hmu tuk ko na nan nan chim tuk le nan chim ta duh lo le si ko la. Bia ka than la. Nihin suimilam caan hin Jesuh hmuh khawh a si maw? Hlan lio i Galilee hrawng hna a rak ton len lio ah maw Jesuh hi hmuh khawh a si? Nihin ah hin teh kan sinah pum in a tlong leng maw timi hi biahal kan duh hna. Ni na Pathian ka sin a um kan ti si lo maw? Asia ya kan hmu lo maw kan chim? A si ni ate hi bia kan hat la. Jesuh zultu ṭha a simi le a zultu a si lomi hna kong i Jesuh nih bia a chimmi ah khan biaceih ni ahcun ka vanmi thiang pawl hi vawlei cung kan rak ra lai. Kan rak ral tikah vawlei mi vialte cu ṭhen hnih ah ṭhen an si lai. Ka cawlei ka pawl cu ka thawh hna lai hi bia ka chim hna lai, ka hal hna lai. Ka ti hitin ka ti hna lai. Ka cawlei pawl cu ṭhen hnih ah ṭhen si lai. Vawlei mi vialte hi ṭhen hnih ṭhen si lai. Atu cu tam tuk hi kan ṭhen mi aw. Eh, a khua tete in, a tlang tete in kan i ṭhen a tam khawh ning rel cawk an si lo mu. Jesuh ra tikah ṭhen hnih lawng ṭhen si la. Ṭhen hnih lawng ah. Thlarau ram ah ṭhen hnih lawng um kan chim hna. Cucaah cun tisa nan zoh chung cun nan buai tuk la, nan ṭhen cawk la lo. Thlarau i zoh cun fiang tuk. Ṭhen hnih ṭhen hna lai. Kawl lei mi pawl cu ding ka din hna lai. Thong ka tlak tikah nan ka zohkhenh. Oh, Jesuh bia aw. Thong ka tlak tikah nan ka zohkhenh. Ka rawl a ṭam tikah rawl nan ka pek. Ka ti a hal tikah ti nan ka pek. Ka ti hna lai. Ngai u. Jesuh zultu nih zeidah kan tuah herh? Zeidah kan tuah herh? Thong timi ka van ka van chim hmasa la. Thong ka tlak tikah nan ka zoh. Hodah thong tla tawn? Misual. Jesuh cu misual ma si? Eh, Jesuh thong tla bal nya si cu. Ya, Jesuh thong tla bal ko lo maw? A tlak bal lo maw thong ka tlak nan ka zoh ti ne kha. Ni na Jesuh kan hmu maw ti kha lang te ka dum si kha da Jesuh a um. Khoika dah Jesuh khoika dah Jesuh kan ton la? Khoika dah Jesuh kan ton lai? Khoika dah Jesuh kan ton lai? Nihin ni tiang Bawipa Jesuh Bawipa Jesuh ti zungzal i aho hi Jesuh a si ngaingai hngalh khawh bal lo. In maw fiang lo hua pi mi cu maw Pathian cu kan biak peng la. Aho hi Jesuh si ti hngal lo pi cu maw Jesuh cu amin cu kan chim peng la. In kan bochan ngam la kan hngal lo ah. Ase Bawipa damnak pek la na hngal ko lo maw Bawipa na damnak pek la Bawipa kun na dam la. Na zummi na hngal maw? Jesuh nih ahodah si? A si te na kun thla na van cam le Jesuh khi zein thla mi sam mi thlam na suai. Ha? Sam saupi khi maw? Hmanthlak ne ne tar cio bi khi maw? Atu hrawng ah Jesuh hmanthlak an suaimi lebang cu ka ṭih chin ka zoh ka zong ka ṭih chin lengmang. Zoh deuh deuh khuachia lo cu a kan mit hna lo cu zoh deuh deuh khin ti a nung. A si te nan thinlung ah khan Jesuh khi zeitin thla nan hei suai a pungsan nangmah pungsan khin maw na hei suai kha ya cu bia cu kan hal hna a biapi a biapi ziah biapi Kan hngalh ne lo ahcun zeidah kan dawt thiam la? Kan hngalh ne lo ahcun dawt a foi ko lo mu zei. Kan hngalh ne lo ahcun ka ti hai ti zongah hmm, kan pe kho lo ti foi te ko lo maw? Ka rawt zong ai kal ko ti foi te ko lo maw? Jesuh Jesuh ti chim lengmang ṭung i kan sin rat tik i rak cohlan lo foi te ko lo maw? Hngalh lo ahcun. Cucaah Jesuh ti na ruahmi kha rak si ṭung hlah seh te ṭihnung fawn ko lo maw? Cucaah zeiti thong ka tlak lio ah nan ka zoh ti tikah hin thong ta cu misual pawl an si ai. Mi ṭha ngaingai thong cu tla bal lo cu. An tla cun tla ve ko nain mu sual sual puh ruang ah va si le pu kha cu vum ko seh. Thong a tla ti caah a tamu thong tla mi cu 99% cu misual kan si ko. Anan Jesuh cu misual hna sinah um fawn. Misual hna caah a si fawn Jesuh cu. Sullam a ngei tuk ko. Ka langhter duhmi cu a si. Cucaah nangmah nih sual na phawtmi miding miṭha dawt cu nai foih tuk ko lai nain miṭhalo dawt cu na si kho lo kha. Fawinak ka chim si ahcun. Cucaah nihin kan ruah ning ahcun miṭha kan timi hna sinah Jesuh um ti kan ruah cang. Nain Jesuh cun thong ah a ti cang, thong ah ka um ti cang. Thong cu miding hna umnak si bak lo. Dawtmi kul da ruangah thong cu dantatnak he aa pehtlaimi a si. Miding cu dantat an si bal lo. Miding cu dantat an si bal lo caah thong cu dantat a pehtlaimi si caah thong i ummi cu misual an si cang. Cucaah thong i misual pawl cu minung le sual kan phawtnak kan daw kho ti hna lo. Nain miṭha timi cu kan dawt khawh hna tikah Jesuh ka dawt rua rak ti rak ngan a fawite. Cu ruang na chuah sual cang kha. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin kan thinlung nih hin ahodah a hmuh? Kan thinlung nih hin Jesuh na hmuh lo ahcun zeitindah Jesuh cu na zulh khawh lai? Atu ah a ceu motor kan mong le ka motor rak zul tiah ka motor hmu ti hlah nak zul thiam la maw? Na ka zul khawh rung lo. Ka motor na zul ahcun na ka zoh peng a hau. Keimah kha na ka dawi peng a hau. Keimah na ka ngiat peng a hau. Khuadang ruah nga lo. Khuadang keimah kha na ka zoh peng a hau. Ka fum le fum ve a hau. Ka ran le na ran ve a hau. Na thinlung le na mit kha nangmah a si lo ka motor ah khan na focus a hau. Ka chim duhmi cu nihin ah Jesuh na zulhnak ding caah kan zulmi pa hi khoika dah um? Kan zulmi pa aho set dah a si ti hi na fial hmasa lo ahcun zeitin nan zulh lai? Na zulhmi pa kha Jesuh si lo khawh pei si cu. Kan zulhmi pa hngalh hmasa hau zulh hlan ah. A biapi tuk. Cucaah Jesuh nih ahodah ka si ti kha van langhter ah khan kan lai. Jesuh nih ahodah ka si ti kha langhter cang. Thong ka tlak tikah ning ka zoh. Ka ti a hal tikah ti ning ka pek. Ka rawl a ṭam tikah rawl ning ka pek. Ti kan man tuak a si ahcun minung lei kan chim si ahcun mithathu pawl rianṭuan huam lo pawl tarawng sa pawl Lamkam i tarawng sa khi Na thinlung nih Jesuh a hmuh lo ahcun hi mithu pa hi hi mi hrokhrol pa na ti ko la. Hika ka hmai ah ṭhumi vialte hi duh nan nunnak um cio lai, duh nan nunnak um cio lai, minung kan si caah. Nanmah sining cio kan zoh hna a si cun thleidannak lawng te khat la. Duh a nung deuhmi kha nan duh nun ning in kan leh hna lai. Duh a nung lo deuhmi kha duh nan nun lo deuh ning in kan hrial hna lai. Sinain Jesuh in kan hmuh hna ahcun nan zate in kan zoh hna tikah ka thinlung nih Jesuh lawng a hmuh ahcun thlennak um ti lo. Nan zate in kan dawt khawh dih hna. Cucu nanmah lei kap ruang a si loin ka chungah ka hmuhmi Jesuh ruangah. Cucaah pa si zei bantuk thil nan tuah hmanh ah minung ca si loin zeiti Bawipa caah ka ṭuan timi lungput ngeih in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Zeicahtiah nan ṭuan man Bawipa nih an pek hna lai ka philh hlah u. Cucu Jesuh hnu a zulmi hna caah lungput a herh takmi lungput. Jesuh hnu a zulmi caah cun zeizong vialte kan tuahmi hi Bawipa caah timi lungput kan ngeihnak nih hin kan lung a kan donghter lo. Bawipa caah timi lungput nih hin mi nih zeitin kan soisel kan buaiter fawn lo. Zeiruangah anmah thangṭhat ding kan ṭuan lo cu teh. Thangṭhatnak cu Bawipa sin ra. Nai ruahchan. Na zohmi pa na palh bak nai ruahchannak a hmaan ti lo tik hmanh ah. Nai ruahchannak a dik lo ahcun ṭhatnak na tuahmi kha ngaihchia ai cang la. Bawipa sin ngaihchia a ra bal lo ka dawtmi ka nau hna. A dikmi ruahchannak in rian a ṭuanmi nih zeitik hmanh ngaihchia an zun bal lo. Atu cu minung lei kap nai bo na zoh ruang ah khan thil ṭha na tuahmi lila chung in ngaihchiatnak a ra. Tahchunhnak kan lak piak la. Hika hin nungak tlangval pray worship mino a fel ngaimi an um. Bawipa caah timi thinlung si loin senthang caah le kan nu le kan pa sin in thangṭhatnak hmuh duh nan tuah sual si ahcun nan tha a bat tuk lawng si loin nan thin a hang peng la. Nan thin a hang. Nan i miakmi cu nan thil ṭha tuahmi nih thinhannak ai miak la. Mi cu lungfahnak ai miak la. An ka hngalhpi lo thil ṭha ka tuahmi. Zei in ka rel piak lo. Hi tlung kai zuammi ti mi ra colh la. Company ra colh la. Na lung a dong la. Zeiruangah anmah zohchih in na tuah caah anmah sin nai ruahchanmi na hmuh lo tikah na lung a dong. Sihmanhsehlaw Bawipa caah ti ai pumpemi cu mi thang ṭhat le ṭhat lo an buai lo. Mi thang chiat le chiat lo zong an buai buai fawn lo. Cucaah a thinlung in Bawipa zoh loin minung a zohmi cu minung thangṭhatnak thazaang an la. Minung soiselnak an tha a der. Ka nolh lai. Na thinlung nih Jesuh zoh loin minung a zoh sual si ahcun thangṭhatnak nih thazaang ṭhawnter lai. Thlanglamnak nih khan na nge chiatter lai, na than dihter lai. Sihmanhsehlaw Bawipa na zoh a si ahcun na ṭhawng peng lai. Bawipa sin rami ruahchan nan an ṭhawnter peng lai. Mi soisel an tei lai lo. Cucaah an soiseltu zong kha na huat hna lo. Na dawt khawh cang hna la. Atu an soiseltu hna na huat cangka in na lungput ka chim colh la rak ngai. An in thangṭhat lomi hna, an in soiselmi hna bia theih cangka in na thin a hun colh na huat colh sual si ahcun minung zoh in rian na ṭuan ti fiang tuk. Minung caah rian na ṭuan ti fiang tuk. Nain Pathian min tu na hman. Jesuh na zulnak ahcun minung caah phamai tel ti lo. Bawipa ca lawng te kan tuah cang. Kan tuahmi vialte thla kan sakmi zong, thla kan cammi zong, zeizong vialte kan tuahmi vialte a fa bik in ngan bik tiang hika ceh thilri kan tuah zong ah zeizong vialte ka Bawipa ca a si dih cang. Cucaah minung thangṭhatnak le soiselnak kan buai ti lo. Cu ruangah zei vawlei nih a kan tei kho ti lo. Hallelujah. Vawlei nih a kan tei kho ti lo. Mi thangṭhatnak kan buai lo, mi soiselnak kan buai lo. Kannih nih kan buaimi cu Bawipa lungtlinter lawng a si. Kan Bawipa lawmhter lawng a si. Cucu lungput nih cun Bawipa a lawmhter zungzal. Cucu Jesuh a nun chungah kan hmuhsakmi cu si. Jesuh vawlei a rat lio ah khan hi vawlei a phak cang ka in hi vawlei a phak cang ka in Jesuh nih a lungput a thlen colhmi um cu mak khawh ding cu. Jesuh nih a lungput a thlen colhmi chim hmanh lah. Jesuh nih vawlei a rat cangka cun a pa a rat cangka in ka pa duhnak tuah hi ka rat hnawhchanmi a si. Keimah duhnak tlinter si lo, ka pa duhnak tlinter hi ka rat chuahchanmi a si timi lungput kha Pathian biak cu si. Biaknak taktak cu mah kha si. Rak ngai u. Nihin i Pathian ka bia ti a sullam hi keimah duhnak ka tlinter lai ti a si lo. Bawipa duhnak tlin ding caah Pathian kan biakmi a si. Minung duhnak tlinter dingah Pathian kan biakmi si lo. Cucu nan i palh sual nakhnga lo. Biaknak minung tu nih cun anmah duhnak tlinter dingah Pathian an hman. Kannih cu biaknak minung kan si lo. Khrih ta biatak fale kan si. Pathian fale, Pathian ka ka pa ti bak au cangmi kan si. Thla nan cam ah Pathian ti man nan ziak deuh ka pa ti. Pa, pha tu. Ka pa ti ai ziak deuhmi cu fa taktak a simi kha nan si ko la. Na pa khi a min auh nai ziak hnga maw? Nai ziak la lo, ka pa ti auh kha nai ziak tuk la. A chia caan cun ka pa ti khi nan har pa cheu cu. Ais, nan fim tuk le nan van tuak le ais, mi pa zong si ve ko cu, keimah pa lawng si lo cu. Mi the nuam la lo. Ka pa ka ti ahcun mi hna an lungfak sual la. Kan pa te ko si. I thiamter tuk duh hlah. Ka pa te ko. Mi thinlung va zoh le purh le na rian si lo. Na pa nih ka pa ka ti an ti ahcun ka pa te ko ca. Na pa a sin ai fian si cun mi pa le pa le va buai hlah. Nangmah pa a sinak tu buai ko. Lo maw? A biapi tuk pa le fa pehtlaihnak ah. A biapi tuk. Thla kan cam zong ah Bawipa Pathian timi sawsawh le ka pa timi thlacamnak ai khat kho lo. A hmual ai khat lo. Zia ai khah lo. I neihnak le i hlatnak a um. I neihnak hlatnak a um. Cu tik tik aw beiba ham lo ka pa ti sawsawh ka chimmi si lo. Lungthin in a rami kong ka chimmi si. Lungthin in a rami ka chimmi si. Laimi cu tu cu kan i ziak tuk cang le kan hmurka nih a kan lem tuk cang le kan thinlung zong kan fiang ti lo. Tha kan cam zong in kan thinlung kan cam kan kan cam zong kan fiang ti lo. Bia kan kan tha ka cam ah hin ka lung tak i ka cam le ka hmurka lawng ka cam ka hngalh ko timi ning ko to. Nan hngalh ko te. Amen amen hallelujah. Tha tuk. Ah kai ci kai hngalh tuk. Kai ci kai hngalh tuk. Ka so ka phok la mu ka san lo nak. Tha ka cam a tam deuh hi ka kan ka cam. Kai hngalh colh. Kai fin hi ti tha lo. Tha ka cam le ka kun le khua ka ruat colh. Khua ka ruat colh. Ka thinlung nih khin ka upa ca thla ka cam le ka upi ka hei hmuh ko la. Hoi ka chim si ahcun. Ka chungkhar ca thla ka chungkhar pi ka hei hmuh ko hna la. Ka thinlung nih khin. Bawipa hmu lo. Eh biathli ka chim ṭha ngai aw ka chim bia kha. Nan si cio lak thei ko cu. Ni phe khol lo cu. Phundang ruat hlah keimah hman ka si ahcun ti ning law. Phundang ruat lo tin keimah hman ka si nan si cio ka la ti ning law ka palh tuk le ma lo. Kai hngalh colh eh kha ka tlau cang hi. Ka tlau cang hi ka ti bak ko. Ka focus ṭhan. Ka thinlung ka chiah ṭhan. Ka cam bak lo ka ngol bak. Ka tau a si ahcun Bawipa ka tau rak bawm. A biapi tuk, a biapi tuk. A tawi sau zong a biapi lo. Na thinlung Bawipa hai ton khoi pi tuk mi si. A tawi sau zong bawi hlah u. Bia dawh dawh bia ṭha ṭha zong kawl lo, a herh lo, a herh lo. Bawipa na hngalh dih ko e kan cam hlan khin e. Va thiam tuk zong a hau lo e. Mi thangṭhatnak lawng a santlai. Thlacam a thiam bak hei ti hrawng ram ua. Thlacam a thiam tukmi cu an thiamnak kha an rinh cang le Pathian zong khi an tuak ti lo. Ṭih a nung ngai mah le mah le nih ṭihnung tuk cu vawlei cung ah hin. Zeidah kan thlen tawn? Na tuah tawn ning na tuah peng nai thleng ko la thluahmah in. Na tuah tawn ning na tuah nai thleng thluahmah ko la. Thiang Thlarau hruai ning kal ṭung loin na tuah tawn ning peng tuah nai thleng thluahmah la. Nan thei thiam maw? Tuah tawn ning peng tuah sin mah le mah hlen a si. Thiang Thlarau hruai ning kal ahcun tuah tawn ning ah ti lo. A herh ning poah kan camter cang. Rawl ei le thla na cam zong aw na cam hmu nin cam peng si ahcun thiang naan hruai lo. Nai bahat mi din chim peng mi si. Ka pa hi thla a cam tawn. A thlacam ai thleng bal lo. Ka ka chin tu tiang. Kum 15 ka si tiang hi thla cam mi ka ngei ai ka ba hat tuk ning khoro si. Ka thiam tuk. Biak ka kha zong ai thleng lo, pa ka kha zong kai thleng lo. Cun zei dah lakter? A thinlung in cam lo, a thiam mi te ka chim peng na si ko. Ai cinken mi te kha. Ruah zong a tuak lo ma kha. Pathian zong tuak ti lo. Nan si ko la cu. Cucaah rawl ei lai nan cam zongah nan cam tawn ning in va cam ti hlah u. Sau zong a hau lo, tawi zong a hau lo. Na thinlung tak tein chim la. Ka la. Na thinlung tak tein chim la. Na thinlung tak te chimmi kha na chim zat in dih ko seh. A biapi ngai cu ka chim sual lo cu. Zeiruangah na ṭhang ti lo cu. Tuah tawn ning peng i a tuahmi minung zeitik an ṭhang ti lo. Cun cun Jesuh nih zulh kho si lo. Nangmah thiam tawn ning, nangmah ti ning tawn teng na tuah peng ahcun an hruai kho Bawipa an hruai kho va lo. Thlen a duh lomi lungput Bawipa Bawipa nih a hruai kho hna lo. Rem a duh lomi lungput Bawipa hruai kho fawn hna lo. Amah ti ning te lawng khan thil a tuah pengmi Bawipa hruai kho fawn hna lo. Cucaah pray worship nan tuah ning zong kha ai khah peng dong si fawn lo. Atu hin te ko, nan pum ah hin ti. Kan van i pum bak hin pray worship sa lo pi kin thong chim dir sa thong ra chim sa sa nan si vang la. Nan i pum thiam lo ruangah nan rak tuah tawn ning sa lo mi kha nan rem la lo. Nan tuah tawn ning a si lo cangka khan nan thin a hang la. Nan cohlang kho la lo. Cu ruangah Bawipa nan hruai kho lo. Thawhlawm thlacam hna philh hna selaw cu thawhram nan ngai kho dia lo. Voikhat khot lei ah thawngṭha an rak chim lio ah ka hawipa ka hawipa nih khan a tuah hram hna cu anih zong cu thawhlawm kan khol le thlacam duh bak lo thlacam duh bak lo dir ak de thla ka camter a sorry keimah kha thawngṭha chimter ka chim le ka chim din thlacam nai sai lo thawhlawm caah cam a hau lo nan lungthin Bawipa na hngalh ko Bawipa ca nan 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 van put dih ko cu kan thlacam na thianter hlei lo nan mah nan put mi lungput te ko Bawipa thluachuah ko ati an duh lo tuk ning tiok tha lo cam lo bo sin Bawipa sin phan na lo ti ko cu cu patak nih an buai azi tak an buai lo an van put mi thinlung zong an buai lo Kha thawhlawm thla cam lo hrimhrim kha Bawipa sin phan lo ti si ko. An lungput ah khan. Cu bantuk minung cu zei bantuk thiang thlarau na hruai kho hna lo. Siam lo. Cucaah ka langhter duhmi cu na duhnak kha na thlah siang lo ahcun a ṭha bik na timi kha na thlah siang lo ahcun Bawipa na hruai kho la lo. A ṭha bik na timi aw a ṭha bik Hi cu na thinlung ah a dik bak tiah na ruahmi na rak kal tawn ning te hi cu kai ziak tuk cangmi si. Na ti ning tawn te kha na kal tak siang lo ahcun thiang thlan hruai kho la lo. No. Zeitik man hruai kho la lo. Jesuh hnu zun na si kho lo. Cucu nih hin Laimi kan tapnak si. Cucu phung in a rami si. Phung ah na ser. Biatak hi phung a si lo ngai u. Cucaah biatak hi phung ah ser khawh si lo. Nan thei thiam thei thiam lo dek. Biatak hi phung a ser khawh si lo. Phung i ser hlah u. Thiang Thlarau tu nih a herh ning in nan nun a hman dingmi tu si. A herh ning in. Thiang Thlarau nih zeitik hmanh a pung tein rian ṭuan bal lo. Mikip sin i bia a chim zong ai khat dai sai lo. Kanmah le kan theih khawh tawk tein Bawipa nih bia chim dih. Nangmah sin i a chimmi le keimah sin chim ai khat nai sai lo. Zeiruangah kan ruah khawh ning le vai khat lo. Kan hmuh khawh ning le vai khat lo. Thiang Thlarau cu cathiam lomi zong anmah lung theih khawh ding tein bia chim thiammi Thiang Thlarau si. Zeitluk mifim pa zong a fim ah kha ai pehtlai ning in bia chim khomi Thiang Thlarau si. Kan lungfian ning cio in. Bawkeu zong bia ruah khomi Thiang Thlarau. Zu le va zong bia ruah khomi Thiang Thlarau si. Bia hna zu le va hi Bawipa nih bia ruah hna selaw chan thang hmang hnga maw? A hmang lai lo. Anmah holh a hman lai. Anmah khuaruah khawh ning a hman lai. Anmah hmuh khawh ning a hman lai Bawipa nih. Ka langhter duh bikmi cu hika i rami vialte Bawipa nih a kan hruai cio tikah hin kanmah le kan hmuh khawhmi level le kanmah le kan standard kan phakmi catang ning cu Bawipa nih a kan hruaimi si. Tangcheu pa cu tanghra bantuk in ca chim nga lo. Tangcheu bantuk tein hruai a hau. Cucaah ka pa Vanruk nih voikhat ah a ka cawnpiak tukmi thil pakhat zei si si ahcun tam tuk mi te mu a ka cawnpiak pakhat tein chim kan duhmi cu. Fa cu ka ngei ve nain amah nih a thiam deuh fa zoh kha. A ngeih lawng ka thiam kei cu fa zoh ka thiam lo. A ngeih lawng ka thiam. I ka fapa kha ka fapa nih khan lentecelhpi kha a rak duh tuk. Kei nih pakhat man ka pem nai sai lo. Ka fapa cu a lawn lio si. Lawn a thiam cang. Anih kal si ve cu mah kha lawn mi kha anih kal. Kei nih hiti ka kal mi anih lawn mi kha ai khat bak. Zei dong lo. Cucaah cun amah he ṭhutdir ka duh cu ka lawn ve hrimhrim a hau. Keimah kha upa ka si cang ti phunphai i dir bu kal kha nga ti lo. Ngakchia can ve hrimhrim a hau. Anih cu ka pemh tuk. Zeiruangah amah theih khawh dingin amah theih khawh dingin biachim a hau cang. Amah theih khawh ding biachim ahcun bawh hrimhrim a hau. Ka upa cang tiah hi cu bawh cu ka lonh tuk cang ti phun i upa ngai nai kalter si cun ngakchia pa nih zeihmanh rel hlei lo. A rak ra i a sut he aw a sut he. A rak ra i ka kut a ka tlaih. Kan i tlai. Ka dawt kha kut tlaih, kan tlaih, kan i tlaih, kan tlaih cang ka fapa cu tang. A kal le bok bok ko. Khu bak ai bil le ka fapa bok bak bok ve le. An kal ti le ka fapa ai nuamh tuk ning hi hawikom tha ka hmuh ti. Hi bantuk hawikom hi ka hmu bal lo ka nun chung ah ti le ni cu nun chung cu mak se mu. Ka nun chung ah tu chun lawng hi hawikom tha ka hmuh. Ti ka sala cu ka hei purh piak ding ah khan ai nuamh ning hi ti awk lo ka fapa. Ai nuam tuk. Ha. Eda ka chim duhmi cu cucu Thiang Thlarau. Cucu Thiang Thlarau hruai ning a si. Thiang Thlarau hruai ning. Cucaah ai upatter lo, ai fimter lo. Upa pi ka si cang ai ter fawn lo. Mak ko lo maw? Cu thil cu a tuah peng hnga tin ruat maw? Ha, inn chungah khin sevan khi a lawn peng hnga tin ruat maw? Asia ka nu he khin te ka takhan an lawn kha tin ruat maw? No. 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 Khoika zawn ah ka fapa caan a phak tikah ka fapa zawn a phak tikah cun amah sining in biaruah nga ti lo. Ka fapa sining in bia ruah hau cang. Ka fapa lungfian ding in bia ruah hau cang. Cucaah upa pe ka si cu timi a sining kha a kaltak khawh lo ahcun ka fapa bantuk si lam ti lo. Nan fiang fiang lo dek. Na rum le na ra kha na kaltak siang lo ah khan cun ngakchia bantuk i bawk kha a ngah hrimhrim a lam um ti lo. A lam um ti lo mi si. Duh zong ngah lo mi si ma kha. Na kaltak hrimhrim a hau. Na kaltak hrim. Te nai fah sak duh. Te fah sak ding um. Ngakchia bantuk. Oh. Bawipa nih tu hi ngakchia bantuk si a ka cawnpiak le a nom ni hi ti awk ngakchia bantuk si cu. Ngakchia bantuk lungput ngei cu mi huat zong pakhat men ngeih lo. Zo i mi vialte hi duh dih, mi vialte hi dawt dih. Zeitluk in zudin zong ah a zudin mi a buai lo. Dawt ṭhiamṭhiam. Zeiruang thla ngakchia kan duh ve hna ti nan ruah? Aho paoh nih ngakchia kan cawi duh hna. Ho te ngakchia paoh. Holh a thiam lomi. A duh paoh holh cangmi si kan rem hna lo. Holh a thiam tukmi, a fim tukmi si kan rem fawn hna lo. Zeihmah a hngal rih lomi te ngakchia cu kan cawi duh tuk hna. Kan pom duh tuk hna ho paoh nih. Cun aho paoh nih kan pom khawh fawn hna. Aho tak paoh an ngam fawn. Why? Zeiruangah amah duhnak kha a ngei lo. Kanmah sining a hrawm caah a si. Hallelujah. Atu rak rau law ka fapa te nan pom khawh dih la. Nan duh dih nan zapi in nan an duh dih fawn na la. Zu na din zong an duh ṭhiamṭhiam la buai lo na zu din ah. Na rak hrokhrol zong ah a buai lo an duh ṭhiamṭhiam la. Zei ruangah ti na ruah a thinlung si. A thinlung. A thinlung ah thleidannak um lo. Ai kawp thluahmah ko khika poah. Ai kawp thluahmah ko. Cucaah mi vialte dawt a tong ko. Mi vialte misual pa zong nih a dawt ko cu te. Misual pa dawt cu miak ko cu te. Ngakchia. Cucaah Jesuh nih ti vancung pennak cu kan hmuhsak hna la. Mi zeihmanh i hi ngakchia bantuk lungput a ngeih lo ahcun vancung pennak a lut kho lai lo. Mi zeihmanh hi ngakchia bantuk lungput a ngeih lo ahcun a ka zultu si kho lo. A ka zultu si kho lo. Zeicahtiah ngakchia cu kan duh ning kan cawi hna ning paoh in an chit ngakchia cu. Kan cawi hna ning paoh in chit. Cawi na thiam ruang si lo. Aho paoh nih zeiti paoh cawi hmanh u tang nan cawi khawh ding ngakchia cu. Nanmah thiam ning khan na ziak dih la. Amah ti ning kha kal tak caah khan nan ti ning cio ai hawm dih caah khan an lawmhter dih hna. Cucaah vancung pennak lungput cu a ti. Amah lungput kha i rin loin amah lungput kha a thla dih i keimah lungput ah ai hrawm pengmi zei bantuk dirhmun zongah zei bantuk caan paoh ah amah sining kha kaltak i keimah sining ai hrawm pengmi kha a ka zultu ding cu a si. A ka zul kho ding cu a si. Amak zoh hmanh u. Atu i Jesuh na zultu pawl khi an tuanbia zeimawzat te khi ka rel ve, ka hngalh ve. Jesuh zultu vialte khi martar thi lomi pakhat lawng si. A dang cu hngawng tan martar an thi dih. Vailamtah fak tuk. Johan te lawng kha tar tlung tiang nungmi si. Bible cawn tikah herh kan chim te la tlawmpal te. I ka langhter duhmi cu mah ka zawn te ah khan Jesuh hnu zultu pawl zoh hna u law Peter kong ka van chim la mu. Tang tampi chim ning ko. A naupa Andrew he khan sur an vorh. Sur an cheh cuahmah lio ah anmah pawcawmnak an kawl cuahmah lio ah Jesuh na ton hna. Jesuh an hngalh kha ka zum bak lo zum cu. Khana de khan a lio te ah khan. Asan kaltak u nan sur vialte rak ka zul u ati le eh an ti bak ko. Atu Jesuh nih a zultu a kawh hna ah khin rak ka zul ti eh an ti dih. Kan i ruat ta ti bum lo khoi hmanh ah. Bible khoi ka hmanh ka hmu lo. Kan i ruat ta la, ka nu le ka pa ka chim ta hna la. Ka unau ka va chim ta hna la. Ka boss pa ka chim ta la. No, a um lo khoi ka hmanh ah. Eh eh an ti bia. Ka khuaruahhar. Cu bantuk lungput cu, cu bantuk thinlung cu. Cu theng e kha theng e zeitin dah kan hruai ning si la. Ha khoi ka sin kan kalpi la. An kalnak zong an hngal fawn lo. Rak kan zul ti top ko. Khoika in dah kan phak lai cu an hngal fawn lo. Cu bak cu hap an ti le an chuah tak le an kal tak bak ko. Pathian bia kau hmanh a si. Mathai thawngṭha a ngan pahra kha van kau ta hmanh u chikhat tein. A hme 37, Mathai thawngṭha a ngan pahra a hme 37. Mathai thawngṭha a ngan pahra a hme 37. Ahohmanh a nu siseh, a pa siseh, Keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Keimah nakin a nu siseh, a pa siseh a ti de fak tuk na chim cang. Zeiruangah nihin kan nunnak a biapi tukmi cu kan nu le kan pa. Kan Pathian bantuk kan hmuhmi hna kan nu le kan pa. A nu siseh a pa siseh keimah na a daw deuhmi cu a ka zultu si a tlak lo. Ahohmanh a fa siseh an a fanu siseh ti rih ka hin a fapa siseh a fanu siseh keimah nak a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a vailam tah aa put lomi cu ka hnu in a ka zultu a si kho fawn lo. Ka zultu si awk aa tlak fawn lo. Zohhmanh ka zawn te ah khan Pathian nih a ti a daw deuh a ti. Nan nu le daw hlah u ti lo. Nan va daw hlah u ti lo. Nan fal daw hlah u ti lo. A daw deuh a ti. Na nupi dawt khawh si, na fa dawt khawh si, na va dawt khawh si, sihmanhsehlaw Jesuh nak in dawt deuh khawh si lo. Tete khang ta la mu. Ka fapa a chuah lio ah hin khual ka tlong. Fater. Ka fapa Bawi Hin Thang a chuah lai ah hin a chuah ding ka hngalh tuk. Sibawipa dah ka chim. Thaizing kip tu chuak la. Thaizing kip tu bak ah khusa ot ding ka si. Ka nupi a voikhatnak fa a ngeih si. Ka fapa a voikhatnak ka fater a si. Zeitluk tha nupi ka dawt cu Bawipa na hngal. Fa cu ka ngeih lo caah fa dawt ti cu a sullam zong hngal rih lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih fapa a ka pek dingmi zeitluk in dah hmuh ka duh cu Bawipa na hngalh fawn. Ka hrut lo. Nain mihrut bantukin ka um. Thaizing kiptu bak ka fapa chuak dingmi kha thaizing ah khual ka ton tak. Ka um ko rih cu. Let khawh si cu. Duh thim khawh tuk si. Khuasau mi kha kha fa ngei ding nan si ti hna hman chim ding um lo. A dih ko. Nain ka let lo. Zeiruangah ka let lo? Chim ka duhmi si. Jesuh hnu zultu ka si. Ka rian ka hngalh. Bible nih zeiti? Ka nupi ka dawt lo si lo. A daw deuh. Jesuh ka dawt deuhnak ka langhter. Ka nolh la. Ka nupi ka dawt tuk bu ah Jesuh ka dawt deuh caah Jesuh duhnak kai thim. Le ka kal tak. Biaknak minung nih cun mihrut in ka ti la. Cuka zawn te lengmang cu thlarau in a hmu khomi le a hmu kho lomi kan i khah lonak si. Tisa i na zoh poah ahcun na nupi na zawn hnawh la. Tisa na zoh poah ahcun na fapa na zawn hnawh lai. Thlarau in na zoh ahcun Bawipa na zawn hnawh lai. Bawipa zawn hnawh miaknak chim cang la. Ka nupi le ka fapa kha ka dawt tuk hna caah an sinah um loin Jesuh sinah ka kal. Nan pem dek maw? A thuk tuk. Nai dawt bak ahcun nangmah kha kal tak law Bawipa fu. Nai dawt bak ahcun nai dawt bak ahcun Bible zeiti Kawl lei kap ah nun saunak um. Nun sau na duh ahcun Bawipa fu a Nangmah te nun sauter khawh si lo. Na duh bak ko ahcun Bawipa fu a hau. Na duh bak ko na duhnak kha na kal tak bak a hau. Ka langhter duhmi cu kha lio ah khan Bawipa kai thim. Zeiruang ah kai thim ti cun ka nu ka nupi le ka fapa ka dawt tuk hna caah Bawipa kai thim. A mak kho tuk. Zeidah kai thim? Ka kal tak hna. Ka nupi le ka fale kal tak kha vawlei bit kan zoh ahcun dawt lo. Jesuh sin kal kha vawlei mi kan zoh hruh. Vawlei mi kan zoh si ahcun mit in hmuh khawhmi minung tu kal tak i hmuh khawh lomi Jesuh fuh kha hruh. Cucu lengmang cu thlarau mit caw a ti lengmang mi bal caan ma timi si. Zei thil paoh thlarau in kan zoh ahcun Pathian duhnak hmuh khawh si. Thlarau kan zoh ve lo ahcun hmuh khawh si ti lo. Cucaah Jesuh na zulhnak ding caah cun nangmah thinlung in zulh ngah ti lo. Nangmah thinlung in Jesuh zul ngah lo. Nangmah thinlung in. Thiang Thlarau kha na ukter hrimhrim a hau. Biatak nih an uk hrimhrim a hau. Biatak lam kha na thim hrimhrim a hau. Cucaah zeidah a cang nan hngal maw? Atu ka fapa hi Bawipa nih khuaruahhar khuaruahhar a cawisan dingmi minung a si kha Satan nih a hngalh tuk cang. Plan nei ke Bawipa nih Bawipa nih plan tuah viar ka fapa ca hin ka hngalh. Zero tak ka hngalh ning hngal maw? Bawipa thinlung cu a nawl ngaimi nih kan hngalh. Pathian thinlung cu a nawl ngaimi nih kan hngalh. Nu le pa thinlung zong nu le pa nawl a ngaimi nih fale lawng nih an hngalh. Nu le nu le pa nawl a ngai lomi fale nih nu le pa thinlung hngalh khawh si lo. Bawipa nawl a ngai lomi nih Pathian thinlung hngalh khawh si lo. Bawipa cu a nawl ning an hngalh deuhdeuh la. A nawl ning an zeitik hmanh hngal lo. Zeitik hmanh hngal lo. Na duh ah zeituk ma bia thei lo. A nawl na ngaih hlan lo paoh na hngal lo hrimhrim Pathian cu. A nawl ngaihnak lawng Pathian hngalh khawh a si ti hi tuzan zong pem a hau. Cucaah a nawl ka ngaih caah ka fapa ca a timhmi ka hngalh ko. Ka kal thawngṭha ka chim thawngṭha ka chim cuahmah lio ah ha ngei kho ti lo ka dawt. Satan thah duh cang. Doctor pawl zong an lung nurse pawl an lungdong cang. Doctor pa in le a lungdong ve cang. Thi ding si ko. Ka fa zong thi ding sem pahnih ning in hawinak ka chim ahcun cu dirhmun ah kan dir. Nan Bawipa zeidah tuah ning hnga Bawipa zeidah khuaruahhar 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 Pathian Pathian nih zeitin dah rian a ṭuan lai timi hi minung fa nih tuak khawh si lo nain Pathian nih hin zeitin dah rian a ṭuan timi chung te ah kha chungah ka van langhter duhmi te cu khuaruahhar tuk si. Bawipa nih a minung a mi pakhat kha phone a chawnh aw in Bawipa nih ka fapa Ṭial Len Thang a nupi kha a ngei kho lo thlacam khuaruahhar a simi cu zeiruang dah Bawipa nih thlacam a fial hnga ti khi si. Ziah thlacam hau lo damter khawh si ko lo maw? Bel deuh um ṭhan. Ziah thlacam a ti thlacam a van ti colh. Cu nu nih cu ka fanu meng phone van chawnh colh. Zeidah cang Bawipa nih bia ka ruah. Zeidah cang Bawipa nih bia ka ruah. Zeidah cang ya Ṭial Thang nupi zeidah cang a van ti tikah ah fa ngei kho lo. Kun kan pahnih thla kan cam la ti thla Thla an van cam tlawmpal ah mah tin chuak ko. Ah, cucu Pathian khuaruahhar. Satan nih khan thah a timh hna. Zeruangah thah a timh nan hngal maw? Pathian nih plan a tuahmi vialte kha hrawh a duh. Na hngalh dingmi cu Pathian nih nangmah le keimah caah plan tuah viar cang. Cu plan vialte hrawh ding ahcun hi thlarau ṭhalo nih khan ai zuam peng caah cu a hrawh sualnak hnga lo Pathian nih a plan tuah khawhnak ding caah nangmah le keimah kha a kan hruai khawh a hau a plan chungah. Nihin i caan tampi kan nunnak zei ruang lo ah a liam lengmang mi hi Pathian nih plan an ngeih piak lo ruang a si loin hrawh an timtu Satan tu kha nangmah nih hmunhma na pek caah a si. Bawipa hmunhma na pek a plan ning te an hruai lai an cawisan thluahmah ding mi si. Bawipa nih Sihmanhsehlaw kha plan hrawh ding ai tim tuahtu kha nangmah minung sinak na duhnak te kha ai caan caan ṭhai lak le he minung duhnak an lem ca khan Pathian plan a hrawh i lawng si loin na nunnak hrimhrim kha lak. Pathian plan hrawh ding na nunnak lak hau cu na nunnak lak hau cu cu se mi Cucaah langhter ka duhmi cu a nupi siseh a va siseh keimah nak a daw deuhmi cu a ka zultu si aa tlak. Cucaah ka nupi ka va ka dawt deuh zeitindah Bawipa cu kem khawh lai kem khawh si lo. Zeiruangah caan tampi cun kan nupi le kan vale duhnak le Bawipa duhnak kha ai khat bal lo. Cuti ka ti tikah ngai biathli kan chim hna la. Bawipa duhnak tuah ruangah nupi le duhnak hlawt ti kha a si lem lo hlei in. Bawipa dawt ruangah nupi le dawt lo zong si hlei lo. Nupi le dawt bak ding. Nupi le a daw lomi pa thlacamnak Bawipa let lo. Va le upat lomi nu thlacamnak Bawipa let lo. Thei u. Nan zaten thawngṭha nganmi vialte, nutung vialte, va a ti lomi, va le dang ai dor lomi, va le upat lomi mi zei nan si zongah nan thlacamnak Bawipa sin phan lo. Abang khan. Na va zei bantuk si si lo zongah. Cu ve bantuk in va le zei bantuk pa na si zong si lo zongah na nupi a si cang hnu ahcun a hru a fim a ngat a zei zongah na nupi a si caah na dawt hrimhrim a hau i na dawt lo ahcun zei tluk na view na khuan len zongah Bawipa sin phan lo. Thla kan cam peng ruangah Bawipa na ngeihmi si lo. A nawl kan ngeih ca tu ah khan Bawipa nih kan thlacamnak thluachuah pekmi a si. Nawl ngeih ṭung lo ahcun thlacam ṭhawn zong sullam ngei hlei lo. Nain nawl a ngaimi ca thla tampi cam ka hmual ngei chin lengmang hallelujah. Nawl a ngaimi thla kan cam chin lengmang mi tu kha hmual ngei chin lengmang mi si. Cucaah Laimi tampi thla kan cam sek ko lai hmual ngei nung maw? Nawl ngeihnak pakhat ai tel lo caah fih lawng a nung. Hna chet menmen. Cucaah ringawn tummi he aa khat a ti. Kan thlacamnak kha nawl a ngai lomi thlacamnak cu ka ti bia. Nawl a ngai lomi thlacamnak cu. Cucaah tisa in hmuh khawhmi kha nan kaltak sian lo ahcun thlarau thil cu ahohmanh nih hmuh khawh a si lo. Cucaah i palh hlah u. Jesuh dawt deuh hrimhrim a hau. Cucaah Jesuh na dawt deuh ahcun na nupi dawt lo khawh si lo. Jesuh dawt deuh ahcun na va dawt lo khawh si lo. Jesuh na dawt deuh ahcun mi vialte dawt lo khawh si lo. Jesuh na dawt deuh ahcun na fale dawt lo khawh si lo. Zeicahtiah Jesuh dawtnak in cun dawt, dawt khawh lomi an um lo. Jesuh dawtnak cun dawt khawh lomi an um lo. Nai minung cheukhat an palhmi um. Nu pawl nih palhmi cheukhat an palh um. A chel caan cun Pathian ka dawt deuh na ti le na va duhnak zeihmanh na rel lo. Kha nan palh cikcek mi si hoi. Hi kan Bible ca nih kan cawnpiak. Na va duhnak kha zei rel um law keimah duhnak kha tuah a ti bak lo Bible ca nih. Nan palh lo dingmi um. Cucu nihin ah thlarau lei kar hlangmi kan nu le pa tampi na palhnak cu bak kha si. Va le thinlung pakhat hmanh zoh duh loin Bawipa nih herh ti sawsawn thil kan tuah. Zei ruang dah kan tuah nan hngal ma? Bawipa an hngak lo cu. Bawipa an hngak lo cu. Biathli kan chim na la. Bawipa nih rian an fial tik hna ah hin atu tuah colh kha thaizing tu tuah colh kha a si lo. Phalen ngei ta peng Bawipa cu. Ningcang lo rianṭuan bal lo, rianrang zong ai hnawh bal lo Bawipa cu. Phalen ning te rianṭuan mi si. An fial mi kha na tuah khawhnak kha ding ca Bawipa kha biaruah peng a hau. Lam kha Bawipa nih lam on mi na hngah hau. Atu cu Bawipa nih an fial mi kha Bawipa nih lam on mi hngak lo na pah colh. Cucaah innchungkhar buainak a um. Ka nolh lai. Bawipa nih an fial mi kha Bawipa lam on na hngak ta lo. A ka fial na ti thaizing hap na thawh colh. Na van an thlauh zongah na van an hmuh khawh rih lo zongah na va hmuh khawh kan hngak lo. Na va lungtin na hngak ti lo. Nai hnawh tuk. Bawipa aw si tiah. Cucaah nai chuah sual lengmang. Pathian aw cu a si tak ko nain amah nih phalen a rak tuahmi kha na zul duh ti lo. Nangmah phalen in Pathian an fialmi kha tuah na timh tikah nai chuah sualmi si. Innchungkhar buainak a chuahter. Cucu nun kan thiam lo ruangah. Cu zei ruang na si tawn kan lung a rang. Bawipa kan hngak ti lo. Biathli kan chim tikah Bawipa nih an fialmi paoh cu tlinter na duh ahcun Bawipa na hngah ṭhiamṭhiam a hau. Amah nan hruai peng a hau a hram thok dong tiang an fialmi kha. An fialmi kha nangmah ṭhawnnak an tuah an fial lo. Nangmah fimnak an tuah an fial fawn lo. Nangmah plan in tuah an fial fawn lo. Cucu kan i palhmi si. Tahchunhnak kan lak piak hna. Ministry tuah ka fial hnga Bawipa nih. Okay, ministry kan pek lai ti. Aw ka theih cang kan he ka thluang ka tuak le ministry ka tuah cang keimah nih. No. No. Matak si lo. Mah khan aw Bawipa ka lawm tuk ministry. Okay. A si nih ahcun a herh na ti dik poah Bawipa nangmah nih tlamtlinter te ko. Mah khan process chung a kan hruai cang Bawipa nih. Process chung kan hruai tikah ministry khat ka chim sin hi nu kum nga ah Bawipa na ka pek ding mi atu bia ka ruah cang. Ziah ka ruah cia kum nga chung kha ministry a ka pek tik i ken koi khawh dah ding ka nun khatim tu a duh Bawipa nih. Biakam si bia ka kam si mah kha. Cu biakam chungah cun nun kha Bawipa nih a kan hruai cang. Zeiruangah kha ministry ai tlakmi nun kha a kan hruai hmasa. Cucaah ka chim duhmi cu Pathian nih plan a kan ngeihpiakmi vialte hi a tlinnak ding caah hruai khawhmi kan si a hau kanmah kha. Kan i si bak lo. Tuzan bia ka thaizing bak tin ter ka duh. Kha tuak manu a sin cun bia ka hna. Abraham kha bia kam. Na tefa hi hi na hmuhmi arfi zat an si lai. Rili kam siseh an si lai a ti. Kha lio a kum nan hngalh dih. A kum nan hngalh dih. Cu lawng hmanh si loin fa pakhat lawng a ngei rih hoi. Cucu tuak tuah u. Na Abraham nih lungsau tein hngak ko lo maw? A chawh kan lo Pathian kha. Cu kha bang te fawn lo. Bawipa nih bia a kammi tu kha a zuam i lungsau tein an hngah i a thih hnu pin leipi ah khan Bawipa nih bia a kammi kha a tlinter tak. A mit hmanh a hmu manh lo. Zeidah cucu ka chim? Cucu kan Pathian um ning. Cucu kan Pathian rian ṭuan ning. Cucaah Khrih hnu kan zulh tikah Pathian lungput hi zeidah a si? Khrih lungput hi zeidah a si? Zei bantuk lungput dah ka zun si ti a kan duh? A biapi tuk. Cucaah a tang zeidah ti rih? Kha pi le fai lawng kha si lo tikah hin Ahohmanh a nunnak humhak a duhmi nih cun a nunnak cu a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi nih cun a nunnak a hmuh lai. Keimah ruangah nunnak a sung. Sungh timi ka chim la. Sungh. Vawlei cung ah hin sungh loin miak khawhmi thil um lo ti hi kan hngalh hmasa hau. Patung simi kan kut ka thir la, patung si cangmi. Patung patung. Ah ṭha tuk. Patung pawl nan sungh cikcek mi pakhat a um. Zeitik hmanh ah na tlangval kho ti lo. Khalek cun na duh zong duh lo zong a ce pa na si ko cang. Varit cu va chan len duh hlah. Nungak dawh na hmuh zong ah khan in vai chin ko cang. Zeihmanh san tlai ti lo. Sa tlai lomi kha va ṭah len zong ngah ti lo. Cucaah na rian ngan bik na nupi kha duh khawh chung duh. Dawt khawh chung dawt lawng nih khan na nunnak an lawmhter cang la. Na vai thiamter tuk i nungak na hmurka ṭha na chawnh sinain nangmah nangmah na hrok la. Na lungre theih men men la. Mah le mah hrem. Cucaah cun kei cu ka fim tuk. Kai fiang tuk le zeiti nungak zoh len zong ah sai a tlai ti kai fiang tuk le nungak ka zoh duh lo ka nupi lawng zoh ka duh cang. Ka nupi kha ai dawh khawh chung ka dawhter ka thinlung ah. Ka dawt khawh chung ka dawt. Ka duh khawh chung ka duh. Atu ka dawt hi ka duh chin lengmang. Ka dawt chin lengmang. Khuaruahhar khi si. Vawleicung nungak vialte dang ka dawt deuh. Zeiruangah ka thinlung kha man kan ka chia. Ka rian ka hngalh. Hika ka chim duhmi um. Patung si nan miak. Nain tlanval si ka nan sung cikcek. Nain patung si miaknak ding caah sungh a ra hmasa. Miak a ra hmasa lo. Chim duhmi si sunghnak lawng in miaknak hmuh khawh si. Mi zeihmanh nih sungh a duh lo ahcun zeihmanh a miak kho lo ti kha hngalh a hau. Atu keimah zong ka tlanvalnak tam tuk ka sungmi um. Nupi nei kong ka chim si rih lo. Ka tlanval lio hrimhrim ah. Atu ka naupa aa ceu hi ka thei lo keimah tluk in a rak fel fel lo ka hngal lo. Pathian a hngalh hlan le mu a hngalh hnu ai dang la le. Bawipa ka ṭih ruangah ningcang lo i tlangval pakhat a simi nih a hman dingmi sinak ka hman lomi tam tuk hi cu. Zakhat chung sawmkua ka hmang lo. A hmang khomi ka si ko le ka hmang lo. Ka sung. Ka sung bak. Cucaah zu hmanh a thawt ka hngal lo tu hi. Atu tiang ka nun chungah zu hi ka tehmi ma cat ma cat te si. Ka teh in Wine khi ma zat te hi ka te. Ka te mi ai zat zat ve he. Hei ka thu mi nungak pa kan tluk hna lo. Kana nan tawng deuh la dah ka ti. Kan capo hna. A khuaruahhar tuk. Ka hei langhter duhmi cu ka sung, ka sung. Mi vanchia ngai ning ka ti la. Nain kha sunghnak vialte nih a chuahpimi miaknak a ngan tukmi cu Pathian mi hngalhchihnak, Pathian fa sinak, Pathian pennak ah a rian ṭuantu sinak. Khrih nih vawlei pumpi ai ai hmaihngalpimi sinak ka miak. Khrih ruangah mi vialte soiselmi sinak ka miak. Ka sunghmi nak let zakhat ka miak. Nan van lio ah a duh paoh hmangmi vialte nan rak nuamhnak a let zakhat nan sung. Nan rak i nuamhnak vialte, nu he nan sualnak vialte, zu he nan sualnak vialte, a let zakhat nan sung tu ah hin kha lio cun miak nan rak ruah, thaw nan rak ruah. A cheu lai pa bang cu atu lio te hin daw atu an patun nu man daw an tlanval lio sualnak hi nuam kan chim rih cu. Nu cu za ki pi ti hrawng an chim ngam rih cu ning man zak loin. Kha a nuam nan rak timi a let zakhat nan sung tu ah hin ka chim si ahcun. Cucaah miak na duh ahcun sung a ra hmasa ti kha na hngalh a hau. Cucaah na nunnak hi miak na duh ahcun khat ka chim cun Bawipa Jesuh nan pekmi nunnak kha miak na duh ahcun nangmah nunnak na timi na duhnak kha na kaltak a hau. Na duhnak na sungh lawngah Bawipa duhnak na miak lai. Atu cu nan duh ning te ka chim si ahcun nangmah nunnak zong sungh lo i Bawipa duhnak zong miak ṭhiamṭhiam nan duh. Khat ka chim cu nupi neih ko bu ah nungak len khawh ṭhiamṭhiam nan duh. Ko lo maw? Kal ning cu no. A si kho lomi thil a si. Na duh zong duh lo zong ah a si kho lo. Cucaah kan ti ahohmanh keimah ruangah a nunnak a sungmi nih a nunnak a hmuh lai. Nunnak sung kan ti lengmang mi cu tlangval na si i nungak na si i na nungak sinak na tlangval sinak kha vawlei pumsa duhnak a hmang kho ve ko mi na si lio ah sungh nai thim i Bawipa ruangah sungh nai thimmi kha Jesuh na chim duhmi si. Keimah ruangah a nunnak sungmi, keimah a ka dawt ruangah nulepa sualnak tuah lomi pa, keimah a ka ṭihzah ruangah nulepa sualnak tuah lomi nu, keimah a ka dawt ruangah zu a kaltakmi pa, keimah a ka dawt ruangah a fir lomi, keimah a ka dawt ruangah biaṭhalo chim lomi, keimah a ka dawt ruangah a duh tukmi vawlei mi hna nih thil ṭha an ruahmi a hrialmi hna nih cun keimah nih ka pekmi nunnak an hmuh lai. Khat ka chim keimah umpinak khan miak lai. Khat ka chim ahcun keimah nih ka hruaimi nunnak khan miak lai. Keimah nih thluachuah ka pekmi nunnak khan miak lai. Keimah umpinak nih khan a cawisan na lai. Jesuh na zultu sin mah le mah i huat a hau. Cucaah Baibal nih Baibal nih a vailam tah ai put lo ahcun ka zultu si kho lo a ti. Vailam tah put cu fiang te ka chim ahcun mah le mah sual phawt a si. Mah le mah sual phawt lengmang. Zeitik caan poah ah mah sual phawt zungzal kha vailam tah put cu si. Na vailam tah kha mi phawtter ding si lo. Nangmah kha put a hau. Ka sual mi palh ka si ti peng a hau. Mi chambau ka si ti hngalh peng a hau. Mi chambau ka si ti na hngalh peng ahcun tlin kha na herh peng caah na tlinnak ding caah Jesuh ai thlak peng a hau. A tlingmi pa nih hmunhma lak peng a hau. Jesuh tlinnak kha na herh peng. Jesuh tlinnak kha nai hrawm peng. Na tlin lonak ruangah mi chambau ti hngalhnak. Nihin tham cu innchungkhar ah innchungkhar ah Khoi pa le pawi bia kan han ah innchungkhar ah kei cu Pathian a ka zaangfah le Pathian pennak kum cang ca hin nu le va bia kan e zong in sung tu hi kai thim peng ko a ti mi ning ko thir to. Cucaah zeitik hmanh in innchungkhar cu vanram a si bal lai lo. Rak ra u law kan inn chungah rak kan leng ve u. Kan sawm hna. Vanram cu khan nan hmu lai. Kan tling lo nain kan tlin ka diang si lo. Bawipa nih a kan ukmi fale kan si. Kanmah duhning nungmi kan si lo. Ka dawt he zeitik hmanh ah thiam kan i cu bal lo. Palh tu kan i cu. Nangmah palh si kan i ti bal lo. Thil pakhat can zong oh sorry ka dawt keimah palh si. Ani zong ah sorry ka dawt keimah ka palh si. Cu ruangah siknak nih hmunhma la kho lo. Hallelujah. Satan nih hmunhma la kho lo. Ngai u. Ka palh a timi thinlung ah Satan hmunhma la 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 ti lo. A la kho ti lo. Cu ruangah ka palh a timi cu sual phawt a ngah ti lo cu. Thiam coh lawng a hau cang cu. Thiam coh dingah Jesuh ra cang. Sual phawt dingah Satan ra cang. Cucaah ka hmaan ka dik a timi sual phawt a hau cang. Cu ruangah Satan ra colh. Thlarau na ngai u. Ka dik ka palh lo na ti cang kan Satan hmunhma na pek colh si. Ruangah sual phawt ding caah. Ka palh na ti cang kan thiam coh na hau cang caah Bawipa ra colh. Ruangah Jesuh cu thiam coh ah ra. Cucun Bawipa thiam coh kan duh ahcun ka palh. Ruangah Bawipa ngaihthiamnak hau cang cu. Ka palh na ti ahcun ngaithiam tu an fuh cang la. Cucu vancung pennak nun. Cucu Jesuh hnu a zul dingmi lungput. Thiam coh i cu si bal lo. Jesuh thiam coh ai cu lo te. Khoi ka zawn te te Jesuh thiam coh ai cu ning hngal maw? Atu ah khoi zia Jesuh nih a zultu pe an ke ṭual piak hna kha. Atun khoi ka nupi ke ka ṭual piak cang timi kut tlir to. Tuzan va ṭual piak hna u. Nan loi cang ka ka dawt ra ho na ke kan ṭual piak la. A hmai na va phiah. Ne nau te tla cu. Kha zei maw lai pasal ti phun khin. No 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 kha kha pasal nak um lo. Thlarau ram ah biathli kan chim la. Thlarau ram ah pasal taktak a simi pa nih cun ka palh a ti kho pa kha pasal si. Ka palh keimah palh si keimah santlai lo si a ti khomi pe pasal taktak an si. Zarong ah ka palh ti khawh cu pasal si ve si. A ṭhawngmi nih ka palh an ti khawh. A dermi nih ka palh an ti kho lo. A dermi nih ka palh an ti kho lo. Ṭhawn tu nih cu si ko lo ma. Hi ṭhawn na ai cu tukmi khi a dermi si cu. A ṭhawng ngaingaimi khi ṭhawn in cu lo cu an ṭhawng cia cang le. Cu hau lo cu. Thlarau ram a ṭhawngmi nih cun ka palh an ti khawh tuk. Cucaah Jesuh cu a ṭhawn tuk caah khan sual an phawtmi kha a in khawh tuk. A zeihmanh rel lo. Sual an phawtmi kha a ṭhawn tuk caah cu chunglei ah chunglei ṭhawnnak chim te la. Caan kan pe ti lo. Cucaah ka langhter dum cu ka ti a donghnak ah amah le mah ai hua lai. Atu na nu war tuk ko lo maw? Na mah le na mah hi. He nai uar tuk caah dawkaw mi nih huat cu. Zeiruang a lo cu mi nih huat mi nai uar tuk nangmah le nangmah kha nai uar tuk. Eh hi pa bang hna cu hi nu bang hna na ti lo hi pa bang hna hi na ti ve tung lo. Ha? Voikhat te cu thlalang kai bi le mah pa hi cu ka huat tuk na ti bal maw? Voikhat tang hotel nih thlalang bi le wa. Ha? Tuzan loi kon thlalang vai bi lo nangmah nu hi aw. Nit au hrim kai lo va ti. Nangmah pa hi mi zer na si. Na lungput tha lo nangmah pa hi. Thlalang i bi u law, vai i sawh law, nan pemh tuk la. Nan siang cikcek la. Nang siseh lo thlalang nai bi le na sam nai ti thul. Na va le tam le na phil. Mi na ngeih thalo mi zong na phil. Nai ruah mi zong na phil. Na lunghah mi zong na phil. Nawl na ngeih lo na phil. Ai dawh ngai mi nai ruah. Te ruangah na chung nun kha na hmu kho ti lo. Ziah na hmu kho lo? Thiang Thlarau lo cun hmuh khawh si lo. Vawlei cungah hin mi nun hmuh cu a fawi tuk. Mah nun hmuh cu a har taktak. A fawi ding te kha a lo nain. Mah le mah hngal he a fawi tukmi a lo na a rak har taktakmi ka rak si. A si biak hna la mi palhnak khi maw a hmuh a fawi deuh ding a va si hnga mah palhnak khi. Mi takhnawmhnak khi maw hmuh khawh si hnga mah takhnawmhnak ka hngalh khawh si hnga. Mah takhnawmhnak a va si ngai ko nain dawhaw a si hoi lo cu. A sining ding te ahcun kan lungput ṭhalo vialte hi mah nih hngalh deuh ding si zaw. Mi nak khin. Cu ko mi lungput tu kan hmu lo kanmah lungput kan hmu lo cu ah khuaruahhar ding si cu cu. Khuaruahhar tak si ti cu khuaruahhar tak si ti mak taktak. Cu nih zeidah a langhter? Cu nih zeidah a langhter? Pathian nih khuaruahhar in minung a kan ser zia le kanmah le kanmah kan hngalh khawh lo zia. Zeihmanh kan hngalh khawh lo zia. Sertu kan si lo zia. Nawl kan ngeih khawh lo zia langhter. Nangmah duh na nun khawh lo zia, nai nai remh khawh lo zia kha na langhter fawn. Na ṭhat khawh lo zia kha na langhter fawn. Zeizong vialte na nun ah pakhat hmanh khin na tuah khawh mim lo nangmah caah nangmah te nih Bawipa na tuah ti lo ahcun timi zong ka fianter fawn. Cucaah ka dawtmi kunau hna, Jesuh nih keimah rak ka daw deuh u. Nangmah le nangmah ka philh. Keimah kha pakhatnak rak ka chia. Zeicahtiah na caah thil ṭha ka timhmi keimah nih ka hngalh. Na nupi an petu keimah ka si. Na va an petu Bawipa keimah ka si. Na fa a cawisangtu keimah ka si. Cucaah keimah duhnak hi tuah law na caah ṭha bik khua khanmi keimah nih ka tlinter lai ti kha Bawipa a si ko. Khat le ka chim si ahcun kanmah le kanmah kan i dawt ko si ahcun Bawipa duhnak tlinter kha pakhatnak a chiah i Bawipa tlinter kan duhnak van hlawt kha a biapi tuk ti kha langhter ka duhmi si. Bawipa nih a bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang ṭha ko seh.